vissi ég ekki eins og þetta var í Yankees derhúfa sem ég var með. Er ekki Yankees, það er ekki baseball eða eitthvað? Jú. Já, þá kom hann eitthvað, nei, þú bara Niners og Yankees maður. Hver sagði það? Amerikani. Já. Ég sagði ég var Niners fan en ekki Yankees maður, ég bara fílaði húna. Það bara nú, ok, þú ert alveg á Niners. Alltaf þegar fólk kemur og ég er með San Diego og það oh my god, have you been to San Diego? Ég eitthvað, nei. Var það baseball? Það er sem með Miami húna í netto. Bara, hey, you support Miami? Bara, já. Awesome! Bara, what the fuck? Og þetta er bara ekki lengur sko, ég fíl ekki lengur út af þeir eru lélir. Ég er bara að liða með það. Það var síðast season sko. Þú varst bara að liða með það? Nei. Það er ekki með Við verðum heldur núna í NFL. Miami. Í alvörunni? Þetta er glataður. Komin nýjan QB og... Kunnus. Þetta var að spila 2 leik að dippa eins og síðast. Hvað var það að fá í 4? Ég man ekki því. Þú varst líka fucking... Ég var blá veitru. Það er cap. Það er cap, skal ég síðan segja þér. Er hann breiði allir möldufrýni þín að horfa á þig á YouTube? Ég var senda Pól að við vorum saman í kolli og sagði Baldur sem að side chick. Já. Við erum saman í kolli. Þú ert svo gay. Býtti ekki hvað landsleið Diallo. Fíla beinis ströndinni. Já, á með assistu. Nei, á með markið. Ó. Er hann bara næst í droppa? Hann djóks líka hægri kantmaðurinn hjá þeim, en ógæslegur, hann er vonandi að koma í Liverpool. Er hann ekki hægri kantið eða? Hann var bara á bekknum til að byrja með. Ó. Þú ert alltaf eða ekki alltaf tala í Baldursdóttir. Sýst þér að slappa það? Já. Sjökar. Má ekki segja nei við þessu gelli sko, það er að viti. Ég hef aldrei séð neð við hann sko. What? Hún er 16 ára sko. Þú veist það var tvítug. Það er bara önnur kona. Hvað áttu? 3 systur? 2. Ég á ég á eiginlega 4 systur sko. Bara... Já, Ismar með nýja hárið. En hvað annað nettur að vera með karl. Já, hún er ekkert kætinu. Sökandi. Það er vekandi. Carmen fucking Katzer og Karl. Twitch líka. Tök Twitch fram. Droppaði headsi fucking í bakinu. Já.
Ég sagði ekki að fíla svo hól inn á, sko. Það var allt svo opið eitthvað, maður. Í brýtsinu. Já. Vá, hann gannaði mig maður. Goddammit. Mændir. Hvað var ég að píka maður? Fæði. Já. Ég var bara að chilla. Það var ég að píka, maður. Þetta er bara til. Ándjóks. Þessi gæjar gerði bara ekki neitt. Þeir eru bara úti. Þú veist, þeir brýtsinu allt tíman. Ha? Já, ok. Það var hann opinn. Það er bara hundskríkinn það. Jöp. Þetta er þetta skríti attack, þeir gerði ekki neitt. Eru að fara upp aftur eða eru að fara hinum einnig? Eðast. Eða ekki, eru að fara niður? Jú. Hvað er doktor laga bílinn chill núna? Ég veit ekki. Hann svaraði sjálfur, hann er að chilla núna. Ég held í smá sem þegar þú var í klass. Þú voru snöggir að drepa drónunum sína. Æ, ég tók á pæpið þar. Hvaða pæp? Í blúm? Það sé ég.
frá okkur í gúm. Fuse. Nice. Ó, með headset á mér. Oh my god. I want a fuser. Vi får Rooney. Við erum þessi gæða skrýtnir. Þeir bara tekk ekki. Ég veit að stekta þess að guðum sem er hár. Á, hann bara vera nöyða skjöldir. Já, það er preppað hérna. Það er lokað hana. Ó, Don't know why. Klassa kokka með maður. Já. Já, ég fengi kill hana sko. Það er streymi. Það er YouTube. Það er YouTube. Sem hefur ekki neitt annað að gera út en að horfa okkur spila tölvur. Svona er þetta bara í möldi. Headsinni. Ég veit.
Sent á grín 100 skall í Jóna. Þú voru að passa þetta. Finnst það mér. Hann bara prefæra mig, hann fer í frost það fær. Er það? Það er líka pípar eða það. Hann hefði að teika fucking símtalið þarna, sko. Jensen ekkert að horfa á þig. Nei. Þykist það eitthvað betra að gera. Lol. Akkur hann ekki að ping... Oh my god, hann pingkilla hann. Nala. What the fuck? Hvað átti ég píða að gera? Stoppa stellinu, sko. Wardeninn fucking plaffaði mjútin í bakið, sko. Sæll. Eru það bara klass. Grunlega. Skítræddu við okkar eigin play. Jep. Sagði Paraguay. Ekki Uruguay. Nei, hún er mismælt. Monti. Jep. Hvað var þetta mikið í svostalasi? Ok. Það er galið, það var opið út, sko. Þetta er bara ógeðslegur hundur. Já. Þú veist, tóttarshúrin hún var opinn, sko. Það er að labba 3 metra. Já. Já, það er maður hólið út í græt. Hann er að bandidrika líka, sko. Ég get hringt ábygglega í... Sam. Það saman. Hún er hérna. Er hún uppi, eða? Já. Húsan ég að hringi hérna. Er ykkur niður, eða? Hún bakkaði út. Nei, ég sé engan næri. Ekki eins og er. Það er að lóka báða meginn í græt, maður. Allir.
skaut bandadrasli. Tveir á mér maður. Hverjir? Tveir í redd. Þetta er Sami. Den har det fint job i. Ja. Ah! Af hverju voru þeir ekki að nýta að ég var að pinga það, sko? Stóð þarna bara í glugganum, sko. Ég veit ekki okkur Eisi var að deyja, sko. Það geta ofta brýtt sig bara eftir að þú tókst skarvat. Já, það var stað þú kæt, sko. Já, trú. Við áttum ekki að banna klass og umöld banna. Jöp. Hvað, er þetta ekki á Rúv 2 eða? Það var Jú. okkur tussu syngja hérna. Byrja klukkan 10. Já. Lækkís, maður. Hvað leikur í gangi? Uruguay á móti... Sérðu það á Saudi Messenger? Arabia. Já, þetta er allt skrifað niður fyrir þig. Á punk. Já, er það punkt, það stendur bara... Ekki neitt, já, það stendur KSA á móti Uruguay. Hvað er KSA sem? Já, það er þetta ekki fokkin... Saudi Það Arabia. er ekki fánan eða? Ég ætla að segja að þetta var eitthvað ógeðslega múslimalið. Saudi Arabia. Þetta er Afisa-flaggið. Það er alltaf í öllum myndböndum. Alltaf þetta flagg í bakgrunum. Það er Afisa fréttamenn á það. Jimbriff. Kim. Ekki farðu. Ég byrja hvað undir maður. Jim. Hvað er það? Ef hún nær 15 kilómikið þá skuldur með 20 skall. Ef ég næði 15, fínt er. Ekki bæði. Þetta er Cathal eða? Já, Það er að horfa á gluggan hérna. já. Við það litla var eitt tappar í hausin á það. Ég? Jep.
Guðminn Ólafsson, hana. Aurora umulig, Sky Cass, baka upp. Bro, oh my god. Bomban út, hann með bombuna, veist. Eitt bara inn í bathroom líka. Ok, bakvið og einn á hólfi. Og síðast ég á bakvið. Með bomb. Ok, hann kominn á hólfið. Standa fram á, eða ekki, drefa. Oh my god, hann bara pussaði mig. Já. Svo ekki típikaður í bossan. Hann bara pussaði, hann var allan tíma bak upp á rekkana. Herri, ég ætla að tjekka fóttina með þessu fucking hundabissi. Ég var bara hardcarriar að mikka í þessum leik, sko. Já. Það verður valur á mér. Auðvitað fer hann beint og lefur mér ekki að skoða hvað ég fengur mikið. Já, mátt ekki fá tíma til að searcha. Hvað meinar þú? Searchar ekkert ef þú velur ekki nýtt? Hann er algjör bjáni. Hvað þurfti mikið að fæta hann á boss? Somman og bara einhver gauð sem að gerir fæti fyrir þig. Hlað. Ég núna að drepa þennan, sjálf. Hér. Úi. Það er bara fyrir sem rúmi. Þetta er litla rottansk. Hlaumbalaða sem mýgur upp út allt. Nei, hefur. Ég spá bara... Ég veit það ekki. Taka hann hausinn. Spara með þrif. Satt í arbið í stæl. Borða hann. Grillmatur. Jepp, hann á tísi læri, sko. Bara verst að við að maður að svelta hundi í svona 3 mánuði áður. Ógíslegt. Og það er bara kukkabal og það. Nei, það var ég ekki að gera. Það var svona Donald. Það var 1-4.
Sjá, úksla hárið á þínum manni. Darwin Núñez. Hann er að negra flitur. Bannaði Plains. Ég að það. Trúmiski. Yes. Yes. Þetta er okkar maður Ugarte. Leifur búin að safna þessu 6 steinum þarna og sommarar inn bara einhvern gaur sem að gera bossinn fyrir þig. Já, það er alltaf leið. Já, þú ekki, ég slátur af leiði, ég var búin að safna þessu 6 þarna. Hvaða boss var það til? Þarna var steinvengandinn. Sommarar annar stein til að myrða. Já, það var ekki bara fínt. Jú, en hann er, og síðan leið og hann er búin að myrða Stónverkar, þá var þú að drepa hinn. Já, slátur á honum ekki. Nei. Ha? Ég tók hann alltaf í fyrsta þennan boss, sko. Það er mest að kjafta það sem ég heilt, sko. Ég svarða það, sko. Hann sverða. Ég var the ultimate monkey. Er ég bara Póla, sérðu það? Paula Abdul. Japp. Malumsíska. Til hann heit hann að boltaðastelpan. Þú ert langt undan með mér. Svo 12 ára. Þú ert svo ógeðslegur. Þú ert svo bilaði. Ég elskar svona mjúka þessi mjúta bara en er ekki forsið froskat. Elskar það þá. Hvað elskar þú verið sem er með gadget og reinforce ekki neitt, ef þú bara describe þig? Ekki því þessi hver. Það er vængin þegar þú erum með gadget, sko. Nei. Jú. Nei. Hann er bara hljóp út. Geðið ekki. Vá! Það er svo weak! Ég var alltaf að hann kemur hérna. Glæða báðir, sko. Það voru báðir hólfinni, sko. Mohamed er í þessu ótrúi liði. Það er vænt. Já, komin inn á maður. Já, það var eitthvað mynda alveg, sko. Új. Ég sé ekki sem hessa að drefna mig þetta hérna eitthvað. Boskaður. Já. Hvað er eitthvað að lifa Darwin Núñez? Hann er frjálsinnar ferðar. Já.
United næst. Liverpool, kemur áttur, heim. Nei, held ekki. Já, kemur áttur heim. United fnigur á honum, sko. Hann er svo sexy að grínast. Ég ætla að muna að hann kemur í United. Ég sé það titlingin að hann kemur í United. Fyrir það í Suck-Off Challenge. Veitu hvað það er? Fyrir við 69 sem færða fyrst er lúserinn. Nei, sem farið fyrst er hommin. Og er ég það bara ekki hommin og ég hef nöttið þitt upp í mér. Nei, minn væri bara soft upp í þér og þú mútið kamma að vera þannig 5 mínútur. Þinn væri ekkert soft. Ég myndi mæta með póli á hliðinni. Courage þig. Komin mikið, ég trúa þig. Ég var að horfa á hann, hvað heitir hann? Hann er reinforced, 2 kills að náðan. Já, hvað heitir þessi þarna, Tony eitthvað, racist þarna, sem áður gett racist. Comedian. Hvað veit ég? Veistu hvað það er? Tony sem áður ekki racist comedian? Já, það er ekki hvítur. Það var að kalla hann homo. Alltaf Tony eitthvað. Það var alveg allt til að ég, það var ekkert spesubstand, þetta er á Netflix nýtt, sko. Já, ég bara þekki það ekki, sko. Það var að hringi, kallinn. Hættu, Flóki! Fucking leiðilega, maður. Opnaðu brítsis. Já. Kokka mig, sko. Það sér á mér. Já! Það var að fara að fæta ykkur bara basic dutta, hann bara one-shota mig. Sæll. Þessi eitthvað, hann var eitthvað. Hvert getur hún farið úr Aqua? Niður einhvert, sko. Það kom ekki bara ringin hjá þér upp stiðan. Ábyggilega. Hún er örugglega vík, Já, hún er að koma upp hjá mér tali. Eða ég veit það ekki. Getur cap. Egg cap. Hvað er fucking vík, sko. Íti að maður í chestið. Það var svona 50 damage þetta skot. Já. 50-60. Nei, það var svona 35. Það var í hálsinn. Takk tilbaka. Það var svona big chestið. Ég var í gunfight við hann og sprengdi pæpið, sko. Hún tók ekkert damage. Já. Fyrir hvað þetta er káið í KSA. Kite, Saudi-Arabia. Crown. Crown er með sé, manglundum. Ekki Saudi-Arabia, sko. Það var mikla beisspurning, ég veit ekki hvað káið stendur fyrir. Ha, ég veit alltaf hvað ég er að spyrja. Nei. Nei. Hey Siri.
What does the K stand for in KSA, Saudi Arabia? Kingdom. Já, knee pads. Knee pads, Saudi Arabia. Þeir eru svo mikið að sjá teikninga þannig, sko. Nei, þetta er fyrir knowledge. Hvað er það þroskað? Knowledge, Hvað er það fyrir Saudi Arabia? knowledge? Já, í alvörunni. Þetta er stúpid. KSA, the K stands for Kingdom. Kingdom Já, ég of vissi Saudi það. Arabia. Það er Kingdom. Nei, knowledge. Knowledge. Siri sagði það. Knowledge er knee pads. Já, knee pads. Harry Ford sagði það. Litli monk. Hvað idiot er þetta? Gerði sífarólur. Ég get það ekki. Ég er að hlaupa og banda það í bak. Akkur er nýjum forsaðan þetta? Þetta er í pyrraður. Idiot. Fyrst get ég heyri snakk svona pyrr. Þetta er bara brain dead play. Ég er ándið svívirða það, sko. Svo sett hann fucking Goyo á mig. Hvert er ég að fara? Þeir eru ofna brýtt síðan. Djúvill er þessi gaur böggandi maður að ná gítarnum, hauslausi. Þau eru þannig í. Já. Gajan. Já. Hvað er hann böggandi? Það er kannski búin að svona í bossfæti kannski í einhvern tíma og síðan leið mann að finna bossfæti þá kemur hann syngjandi. Gekkjaður. Komin inn hinum með maður. Ég fíla það, sko. Sé hann ekki, sko. Drepinn á eldinum, geggjaður Goyo. Ég verð að svara, ég stóði, svaraði ekki. Goyo! Senda hann, are you from Nepad, Saudi Arabia? Senda hann, don't play Goyo. Are you from Nepad? Það er ekki hægt að senda hann. Þetta er Jens, þetta er Grímur, Grífókus. Pappan skrifaði mætti bara að þróa. Þetta er kettling. Hvað minnist það? Goth mommy á Ubisoft. Já, það var Vorum bara lit- myndir Holly trúi því að eitthvað gaur myndi skýra sig þetta sko. Tjóks. Ógæslega feitur hlungur bara eitthvað heim hjá sér. Jens. Töpinn sér ándi bara þetta fucking Goyo. Heitir hún Jensína. Fransína. Það er þarna Nikap Saudi Arabia að koma á stegir. Það er kepp. Allir að horfa á leikinn. Engin eis. Ég get allir spila því svo vilt, sko. Dog Bay bara betra en það sér, sko. Já, kíkta bara. Já, ég veit það ekki að fara upp. Nei, en spilað þú bara Dog Bay. Nei. Ég skal spila Ace. Nei. Það er að fara Aqua.
Nei, ég skal vera ís. Ég var bara að ná að pinga helvið í spandið þín, sko. Og við erum mjút. Það er ekki hægt, það er allt mutað. Það er allt mutað. Farðu Við erum með bandið, hlusta á eða? tónlist. Já, til í það. Kite. Hann har boska þetta. Já. Það er hann að dróna hvað þetta kite er. Góði mig. Opnaði vinstra mun. Ég veit ekki hvað hitt er, sko. Ég er að hringja í gæjana. Jens. Nei, hvað mæ? Ég hringi aftur í hann. Tilbaka barinn. Hann er inn á vinstra meginn og hérna baka barinn. Tjúlinn. Það er hægt að skjóta ykkur barinn. Ég veit það ekki. Ég held ekki. Hann er... Ég kláði þær. Ok, hann dráð. Á hverju var hann? Hann heldur þróttan. Hverju dó hann ekki eldin? Ándjúks. Þú er ekki fengið kill og stöður. Trú. Það er ský. Ég er að horfa á Love Island meðan ég horfa á okkur. Það er ekki. Það er geysk. Can I pull you in for a chat? Það er glóðast pottsums heima og líka alltaf gnýfir. I need to call you in for a chat. Gíslega Let me call you in for a chat. Þú ert ekki að ljúga gnýfir. Kvistla samt. Þetta sér í heimsk. Ég fekk svo tvær niðurstöður, það var kneepads. Hvað var hitt? Já, knowledge. Bara já. Hvað passar það við landslið? Sko, Sýrín aðlaða sig að gæjan þessi spyr, sko. Ég keypti síman á Nóra. Þeir eru uppi á þér. Já, ég... Erum við að hringja í bandið? Þú fjúsar vegginn og myrðir hann. Fjúsar vinstra meginn að hægra meginn, hvort vildi? Hægra. Það er skemmtilega. Sem er að passa það, sko. Það er rétt.
Vitchell aftur hérna. Já, við erum með fínt spón. Ég kannski drepa hann á þakinu. Hann var í hurðinni heldur. Við séum hann ekki þann. Sko, ég gerði fyrir mig daginn. Ég fekk C4 í gluggan fyrir aftan. Þetta er réttið eða? Já, hann er þetta ennþá svona, sko. Sé miðið. Það er hringi í hann eða? Nei, já. Hringdi hann, henni er komin í gluggan. Boska hann samt. Nei. Trapp. Kai. Annað gæja þarna sko. Nei, þetta var... Sentry. Tjatri kukt. Jep. Braga komin hann að sæt. Í baki. Var ég með bomba? Ah, bro, það might be. Vá, Braga er léleg. Ó, reloadar bara í miðju fókin. Þetta missa fókin prime gameplay hérna. Nice. Sé ekki. Getur ábygglega reynt að fara til pröfun. Ah. Það var planið, sko. Það might be sem sko. Hinni tveir voru báðir inn á. Sérðu þetta? Svingar það? Báða haldi ykkur tight angle sko. Já, vinnur. Getur þetta að pússa yfir stígan hinum meginn og farið inn á sætið þaðan. Kemur síðan hægra á pocket sko. Nei, það veist, frá sætið. Sérn herm. Djöfullinn maður. Rottan! En tímaður. Hann á vík! Eða banna Vitchell eða? Já, ég veit ekki að bandit þegar hann var niður, sko. That makes him a little cooked. Fan, pottet ekki gegn. Það er 4-4. Nei, það er ekki 4-4. Og þegar hann spila með Goth Mommy. Já, bara tekur hún lík. Og fara... Það er róðstandið, ég er með Briggs Chest. Æ... Það var bara að virka. Örglega ekki, það fór YouTube til það. Þannig að það er svo úkslega erfitt líka. Það er skarra, sko. Nefn að það sé upp í hetsinu, það voru maður að dróna, sko. Góða skoti. Það er niður Yellow frekar og opna þar. Býttu, það tók ekki útlöndum með það. Ándjóks. Heldur hann getur verið að horfa á Lofvel en það kom með eitthvað stratt á saman tíma? Nei. Það er ekki skárgjumur, ég er með þetta. Vitchell er next þar. Já, ég sé hann. Ætla að vera upp í hér. Það er að vera tippa á þetta, sko.
Gaur, það bara leiðið mér ekki að rappila. Ég reyndi alltaf hvað ég lengi að reyna. Headset lokað. Vitsi lyrics þar hérna þetta disk. Þetta er opið hérna líka. Veit það ekki. Geðan í. Það er að reyna að loka hurna þá fyrir framann. Ég opnaði hérna með. Oh my god, það planta. Ég er planta. Já. C4. Döður hurðinni, hann fyrir frá mig. Hann döður gændur hann. Oh. Hann er weak, hann er alveg down. Hann er down gæðin sem drop mig sko. Kóra hann. Já. Jú, já. Sýnurkaði. Svínvirkaði. Svo erfið þessi busy long range þarna nýja þarna. Ég er bara að fíla mikið sko. Það er betur að monster bussin á hana sko. Svolítið svei á hana sko. Við erum í defense. Jú, já. Cigar room pool. Var það hendi eða? Hvað því crazy shout? Það er svona góð til að... Ja, RV Longrings. Grímur, haltu kjætti. Ég grím bara eitthvað talking shit með hann í útlöndum. Hann man ekki sem hvernig bissan er, hann var svo langt síðan að spilaði. Já, dudes. Hann er bara eitthvað talking trash. Crazy shout. Já, dudes. Grímur er bara komið kollots bara í tjatti. Bara í yellow. Já. Hvor er mig ekki... Já, pröfum þetta. Það er alveg freistandi að standa í akku og fylgjast með vegna. Bro. Er þetta er.
tveir í blítsuna þarna hinn. Eitt rappið. Þú veist, þarna inni eru tveir. Já, þetta er allt fucking kassala maður. Kemst ekkert án yfir. Nei. Þeir eru báðir held í blítsuna. Já, veist hvað átti ég að gera? Kassala. Þessi Jenska er bara að þróa í defense, sko. Kláraðar ekki bjórinn í gerð? Coke Zero? Þekki alveg hvernig bjóri er, sko. Nei, ný headset, veistu ekkert hvað er í gangi? Hvað vaknaður til að fara ríki, eða? Móa. Það sé ekki búið að banna á ríkinni, sko. Já, tjúks. Ég fer alltaf að ég fór ríki í Hafnarfirði í dag, sko. Það ég er búin að fara þessar upp í Keflavík maður, ég þarf að fara núna Reykjavík til að kaupa mig svo ég byrja ekki að sækja mig. Þeir eru uppi, eða? Já. Það var einn þetta fjústrætt með hann er bannaður. Mhm. Það er grimm. Spá að opna og hoppa svo niður í Aqua með grimm. Sounds like a plan. Já. Já. Ég náðu ekki að pinga hann, verður að pinga bóndin. Það er bara mute. Það var bara að pússa hínum einu. Aqua? Já. Já. Bara byrja út af gluggan og dróna, sko. Er ekkert að brjóta líka gluggan á hólfinu? Já, hvað? Já, fljótast að hoppa bara niður, sko. Ertu Mr. LR Villalobos Montero? Hvað er það? Já, hann sýndir hann gamli sköllótið í dóman. Hann heitir ekki þetta sem þú svo segir. Já, hann stóð þarna fyrir neðan og hann þýttir að vera eitthvað ambassador eða eitthvað. Ég veit ekki. Ég opna svo bara baki. Kom við erum clear. Okay. Já. Ef það er enginn fyrir neðan okkur. Ég að hringja í vitsilin. Já, byrja ég að skríða. Geta ekki. Þú veist myndalina? Nei. Hann liggur hérna held ég við bridge, sko. Já. Það er í kukt. Draf hann. Hann er í bridgeinu. Ha? Ha? Hvaða bridgi? Er hann hérna? Ég veit ekki, voru það tveir eftir? Það er hérna. Ég ætla að ringja ambulans. Láta hann eld eða... Hann bara er að fara í síman, ég get það ekki. Ég var að fara niður eða? Já. Ég held að við getum alveg unni sko, spil ekki Goyo. Ég ætla að nota Goyo sem breyti enda. Já. Heldur virkilega að fáum að velja niður það? Síðan getur við kannski bandið trykkað, þú veist, veggina þarna. Í bak? Þannig að sólóveggin bara. Ég er bara ekki bandit. Nú það? Svo...
Jens helvítist þessi gæi. Guðmundur. Hver hann? Castle. Hann bara getur ekki skemmt fyrir með Gauja og skemmir hann fyrir með Ég Castle. veit það, þetta þroska þetta ekki. Sjá. Ég held að kakka sé bara málið, sko. Þú voru á með Twitch og Twitch-allskapinni þitt. Já. Ég gaf um business bara. Heyrðu! Ó, fyrsta markið. Þú er svo langt undan mér, sko. Varna maður bara boltan á mér, sko. 2009. Já, á netinu. Já. Hvernig brýti ég headsið? Hvernig brýtur það? Já, með áttar, getur það brotið það? Já. Hérna. Það er alveg crucial. Er hann ekki að fara Castle mig út í það? Hann er að reinforsa aftur! Komdu að brottu headsið maður, ronda er að byrja. Bro. Uppi hérna, hérna. Vinstri baldur. Ok. Hvað hættir þann? Ekki neitt. Hann er ekki forsa! Lítli, við erum að spila með monks. Jöp. Gauir, og það er ekki hægt að reinforsa veggin hérna. Og hann er að Castle þetta. Það er bara ekkert sem að óvirka hérna. Þeir eru að stróna hann sem ég var. Hann Castle-aði það. Tveir uppi á mér og niðri. Já, cooked from the start, sko. Þetta er paparón, sko. Það var hringt í mig allt maður. Vá, hann tóð mig. Hvað, ég skil ekki þetta setup, sko. Hvað er það hans heimskurðs Jens? Er það bara í nafninu, eða? Ég veit ekki. Minnst 25. 22 mér. Hvað er ég með þess að minna? Kannski leikur að sjá, ert ekkert silver player? Átti ég ekki að missa meira? Nei, ekki. Hvernig er Úrúgvæ ekki að slátra Sádi Arabíu? Þetta er svo skrítið mót. Sádi-Arabía vann Argentínu síðust af hann. Þetta er bara eins og eitthvað tímu HM. Sástu jafntefli á Grænhöfði og Nei, Spáni. sá bara statsinn. Voru að fucking hamra á þeim alla leikinn, sko. Það er ég að fara að henda Emil í það landsliða. Það er ekki... Já, voru Spánverðin að bombarda það. Uh, Shit, það er ekki skoða, sko. það er ótrúlegt.
dómarinn í bleiku eða til að bögga Sádi Arabíu eða? Pottet. Herri, nú erum við hinum gæðina sem við vorum að spila á móti. Þannig Ummar, sem var alltaf, hvað heitir hann? Vigil. Svo sérðu minni á gæðanum. Út ótrúlegur. Erum við að spila með mér líka, Sober Zeta. Já. Eitt fyrir grín. Bátinn hans Svenna. Hann myndi bátinn þinn. Hvað bát? Það einhver bátur þarna í Köpen sem heitir Rotta. Hvað í fokkunum er ég? Þetta er mappið hans Gríms. Hefur síðan nú hvernig á að vinna þetta mappið það? Þetta verður easy 4-2. Það er ekki byrjað að banna þetta mapp, sko. Gekka mapp? Emerald Plains, Fortress og Calypso. Bara ekki á bönnum. Hver að dettu Calypso úr þarna öllu með Á morgun. Yes. Ég veit, það verður held ég ekki hægt að banna það en ég held að verður ekki í öllum möppum, þú veist, öll skipti. Það var sjandanum skarósk. Það á ekki að vera svoleiðis maður. Það er maður lærir á það. Já, allt og mikið. Maður fekk þetta 5 sinnum fyrsta kvöldið. Já. Það var ekki meiri prósent af því fyrsta daginn, sko. Ég held að það eru laga. Update, sko. Já. Það kom update, sko, daginn eftir og það hætti, sko. Já, vangið. Nú er þetta. Hei, já. Það er undir. Oh my god. Við erum aftur með eitthvað Castle Monk, sko. Já. Mér finnst það svo tímið þetta ekki að banna líka. Ándjúks. Það er að berja eitthvað Castle. Já, Castle var hann að berja mig. Bröðu við Castle. Já, byggunda. Byggunda. Alali. 1-0? Nei, sko því. Hver, af hverju er þetta Castle? Ég held það að planta. Já. Af hverju er þetta Castle? Oh my god. Þetta er bara í gluggan, hann getur okkur diffusaði bara í gegnum vegginn, sko. Nei, ég lokaði það. Af hverju? Áður en það komi, sko. Sprengd þetta, sko.
Já, það var lélegt kallaröglu voru að tímkjöla mig núna, sko. Hann getur tímkila sjálfa sig. Það var annars stúpid casually white. Bjóst ekki að þetta plantið glugganum, sko. Við kommentum okkar ekkert svona í livestreami, Grímur. Hann fyrir banna. Aldrei hver að horfa, sko. Hvað var hann að segja? Það var spurt hvort þú voru jelly að því ég náttaði besta coworkerinn. Já. Hvað er það besti coworkerinn? Nei, Roberto Baggio. En þá með sömu gömulu mótuna. Já. Já. Vil kyrra hann inn í hann. Þessi heiti Mohammed. Sjokkar. Új, það er 1-0 fyrir Saudi-Arabíu. Spoil. Ala Mai, hvað sem hann heitir. Fjarki. Fjarki. Sem þessi ljótur það. 0-4. Það eru 0-4 á móti. Nei, 0-4. Új, Mohamed Salah fagnir. Já. Það er svakinn allir muslim að gera þetta. Oj, Mohamed Salah. Pæli, hann heiti Mohamed. Það er kongurinn. Það er galið, sko. Er hann bara Mohammed? Hvað get ég fallið þetta? Rátt að koma byggjum út. Geðið. Það var alveg næst að vera undir, sko. Það var að vera brotið það. Já, ég veit. Það er ekki. Nope. Það er grindlokk maður. Og brýtsið. Hvað kom hann í brýtsið? Vá, hann er 1 á PM maður. Einu brýtsi. Hvernig ef að vissið voru báðar á mér? Nei. Þeir eru glæða saman í kolli, sko, því ég sló drón, sko. Það var ekki ná honum, sko. Ís, við verðum að fara niður, takk. Það fíla marki frá Saudi-Arabíu. Nei, hvað er heppin. Er það 2-0? Það er 2-0. Hvað heitir nummer 26 á Saudi-Arabíu? Mohammed.
Það er gult spjald. Á hverju sem skoraði? Kom hnéspark í eyrað. Heppin að Darren takki í hann, sko. Djúks. Þú musst að sitja núna. Vá, hann fekk alveg mér bara í fucking nakkan eða þess. Baki, sko, borgin. Nei, hinn. Sem fekk mér. Það var endur sér. Smá í baki. Já, ég er að tala hinn. Sem fekk mér í fucking nakkan. Svenni ekki með það? Nei, ekki mér eða? Ég sá bara eitthvað smá í bak og Guðrún fór bara að grenja. Já, hann er púlari, gammal hlut. Nei. Ég ætla bara að liggja þetta neyri með C4. Já. Já. Nei, hættu þessu. Er þetta að banna casual, svona ándjóks? Eitthvað annað fór sem þreytt, sko. Komin yfir main aldrei. Það var hana casual. Oh my god. Þetta maður. Þetta er kukt. Ég sé að reyndi í blue ennþá maður. Blue og main, sko. Damn it. Han ser mig, bro. Já, tísana. Jag vill inte sjá mig. Det blir bra där. Já. Ég hoppaði upp fyrir daginn og 3 kills. Är Patsy då? Nei, bara einn gluggan svo faldi ég mig inn í bombet svo þau vissi ekkert af mér. Kom alltaf einn og einn. Kolla det bra tur. Ég er með sælti, sko. Ég er Paraguay á mótina. Já. Tökum á móti í Bandaríkjunum 4-1. Já. Það er slæmt. Já. Er ekki Bandaríkjunum með gott lið? Allt í lagi bara, sko.
Zones. Að spá upp í það. Arún. Herri, ég leiti fyrst í hálfa sekundu og þið voru bara að segja hvað það var gott mapp. Grími var að senda líka, þetta var góð kennsla. Yeah, comeback. Þetta voru hræðilegt hjá ykkur, sko. Af því ég er ekki með þetta bara á autobanni, sko. Hei, ég veist, Autobanni. Autobanni var léleg möpp. Fucking Lair og Casino og Night Haven Labs, það er ekkert léleg möpp. Emerald er léleg mapp. Já, Við bönnuðum Emerald, sko. þið bannið Oregon í staðan fyrir Emerald. Enemy Team bannar Emerald Plains. Enemy Team bara bannaði ekkert Emerald Plains, við bönnuðum þeim. Hver bannaði Emerald? Nei, hvað bannaði þarna Enemy glið? Hafði ég, oh my god. Byrja að gera læti í byggandu. Þrýr á mig, maður. Það er kill, gott reynd. Hvað er í bankbest með þetta herri og seljan? Gun that shit. Passa á klukkanum, það er einn í. Þarna. Snakk. Bæði liðin bönnið Emerald. Nei, það er sjálfur! Þetta var close one, ha? Úrögn bara geta hoppað þarna inn, sko. Það er mikið ræður annars. Voru að demos það? Já, Er það? ég er svo lífið með demos. Að Míroveikur! Er þetta bara alltaf með tís á Míroveiku? Næ! Jú. Fekst hann líka 10 kill í markan, disk. Það sé hann bara hrygt í hann og hann er stindur. Grímur alltaf vilja þess að kærsla. Djöks. Hvað bönnuð við? Assam. Það er ekkert gott að spila Míraðan uppi, sko. Nei, niðri. Það er það gott, sko. Þeir eru auðvitað að fara niður með Míru og Kite. Jep. Sofía. Þú að spila Sofía? Nei. Þetta er held að Sofía hoppaði nú klukkan. Næ. Já. Sofía Hansen átti bara að misti. Kurl. Já. Hvað Sofía Hansen uglast þetta kvisti samjálegt? Það er ekki græna, sko. Það er galið, sko. Hvað er það samanlegt? Átti betur að misti. Já. Segir það svona miljón sinnum. Æ, það hlustaði, sko. Ég get ekki tala við ykkur í svona 15 ára, ég myndi samt bara núrón aktu vitast þegar einhvern segir það, sko. Þetta er Pep Írak Noregur, eða? Já, til að sjá Noreg spila, sko. Hvað er eiginlega margir riðlar á morgun? 12. Það er galið. Allt og margir riðlar, sko. Æ. Jættan. Ertu tilbúin síðan í Austuríki í Jórdaníu kl. 4 í nótt? Jep. Er ekki leiklega hann 1 líka? Ég horfði á
fucking Ástralíuleikinn, sko. Já. Stauraður. Oh my god, ég búist ekki við þessu. Nei. Ég er hræddur. Hei, ég lá hann þarna, eða Þóron. Brýtsinu maður. Erum við ekki fríbí? Það var fyrir mig. Það var fríbí. Brýtsið er óbisk. Samt með... Fucking... Hann opnaði með... Gimpina hana. Er opið líka vinstra meina? Já. Ég var að horfa á þetta að hann gannaði mig, sko. Já, Tower White. Beint í brítið. Hvað er nægt þar hjá brýtsina? Nei, það er ekki White. Já. Bugs maður. Jep, White. Var þetta kennslu sem? Já. Hvað er þetta XG? Expected goal. Bæðið lið með 0 kom eitthvað. Mhm. Þetta er bara eitthvað gubbleikur eða? Þetta er búið að prömplega sko. Það hefði verið betra leikur í gangi að þau unnið Oregon sko. Já, true. Við fítumst á háuminni. Hvað er Rúf gamalt? 76 ára. Kemur það auðlýsingar núna? Við horfum ekki auðlýsingar sko. Ég er með adblocker. Sjónvarpið í 60 ár. Adblocker og Rúf. Já, ég borgar skauka í skatt fyrir það. Nú erum við með lúk fyrir lænis. Okkur er slátrað, síðan fáum við tímyndir sem slátruð okkur og töpum. Það er no ben. Skýl ekki þetta kaffibann, sko. Nei. Ég er peppi öll í þessum öll, sko. Já, sem, fyrir utan Calypso. Trú. Yes. Erum við komin í Kneecap Saudi Arabi eða? Já. Bortar. Fyrir að henda í kaffibann í staðin fyrir Oregon. Engin. Við gerum no ben. Hvað mennur það? Já, ok. Sá bara kaffibann. Tímmetunum var að reyna það. Tókum bara það ekki til mála, sko.
Tökum ekki þátt í því rugli, sko. Já, ég sögum bara hinga og ekki eitthvað. Já, djúks. Old Black Devil. Páli er mjög glið. Nei, 30. Það. Já. Er þessi gæla með Facebook eða? Paula Abdul. Hún er ekki með Facebook. Dúl! Er þetta eitthvað fucking muslimi? Veistu ekki hver Paula Abdul er? Söngkona. Var það í American Idol. Svo vengið. Hvað heitir hún? Paula... Veistu hver Simon Cowell er það? Já. Veistu hver Ryan Seacrest er? Nei. Ha? Ha? Veistu hver Ruben Studdard er? Hvað stónum hún á? Hvað heitir þessi tusa sem hún þjafn? Paula Abdul. Þetta er Paula, hún er frá Angólu eða eitthvað. Hún er ekki með Facebook. Ekki svo, hún bara minnst það, sko. Hvað er Instagram? Hafið ég er ekki með Instagram. Ég sver það. I swear it. Já. Paula González. Já. Nei, ég veit ekki eftir hann. Ég sver það, sko. Ég veit ekki neitt. Ég er bara not a professor. Er hún frá Ameríku? Nei, Portugal. Þetta er eitthvað Ég er nú frá Angólu. Nei, hún er bara upprunn og öðvust. Hólst upp í Portugal. Smábarn með það. Nei, engin byrn. Ég hef náttúrulega þetta það. Enga skítu að krakka hérna. Hver veit núna, ég var alveg með gott nátt, sko. Ég veit ekki neitt. Ég veit ekkert hana, ef maður pælir í. Sjúkrali fyrir 2,5 ári. Ég veit það ekki. Ég veit ekki neitt. Ég er að spyrja hana meira. Heimtir hennar og með kaffi, þú drakk Já, kaffi já, og við erum bara að tala um veðrið og eitthvað. Veðrið? Ég veit ekki verið. Ég svarða það, ég veit ekkert hana. Ég veit hana hund úti sem er ennþá í Portugal. Nætti ég. Nei, nætti ég hérna Íst. Ísteinn og... Veit ekki hvað hérna er þessu. Fuck, ég lennur! Ábyggilega nýður ekki, hann var ábyggilega metal þegar þess að þetta. Já, true. Kemur í fontin. Hérna niðri, kemur upp stíðan. Sýstir hérna sæt. Tronclad Beast. Ironclad. Von Ronclad. Já. Já, ég gæti fingurna, sko. Akkur er það bara förmætt? Voruð þið förmætt? Nei. Geggjabann. Ég tek ekki þátt í þessum kæt, sko. Ég er bara að leika mér að pimpa pipes. Hver er besti gæðin í Uruguay? Ábyggilega Valverde. United maðurinn. Ha?
Ugarte. Já, hann er ekki svona inn á. Ég var inn á. Það er kepp. Spila allar leikinn. Ég er ekki búinn að sjá hann snerta boltan einu sinni. Já, Já. þetta er hann ljótur. Þeir. Hann var svo slappur í United, sko. Hann er bara lélugur. Og hann var bara að sparka frá PSG og því var bara, já, ekki, skal borga 50 milljónir fyrir hann. Luck. Já. Þetta er T-drón. Já. Upp í Íst. Já. Ég þarf að rýna í gangi þetta, sko. Þannig að þú sé að nefnir og góður og þú svona alltaf lægið, sko. Nei, þú ætti alveg að rífa það í gang, sko. Það er rétt. Kom þeir í glukkan henni sæt. Nei, kannski er þetta Twitch bara. Það er þetta Twitch-drón. Eitt Twitch-drón tók bara fucking 3 gójóta. Motherfucker, maður. Be like that. Ha! Skemmaður, sko. Já. Íst, tveir. Það er að haka myndalar. Jú, já. Veistu hvað hann var sem draf hann, eða? Þetta var þetta í server, þetta pipe. Akkur að þið dauðir. Ég var bara kokkaður, sko. Já, það drepa Twitch-gunum vegginn, sko. Svona Blackbeard var núna. Abdullah Al-Mari. Sett hann á 41. mínútu. Já. Hvað er líka að lýsa leikjum? Þeir eru aftur upp. Já. Sýna hvað það að gera þornpæpið í stíðanum Íst. Já. Jep. Þetta er bara skólabóka dæmi, sko. Það var ekki nýjum forsa líka veggin hana. Það var heldur ekki fyrsta landið, sko. Það var ekki til reyðin fór síðan, sko. Það var stíð markmaður. Litt skallinn. Það er bara varnamann boltan að vera. Það var hvað myndar þið. 45, 32, 33. Já, það sér það smá. White. Lilla markið. Cap. Já, kepp. Gartu að setja hann? Nei. Ég er bara byggt í að reinforce Íst, sko. Nei, ég átti við þennan veg, sko. Já, það veit ég ekki, en ég ætla að reinforce Íst. Auðnaði. Kom alltaf það, sko. Já.
Hvað er GT-drónin? Það er glataður. Nei, er ekki glataður. Já. Það hringi í mann maður, server. Hatir hann operator, sko. Jú. Íst. 90. Komin inn. Hvað er eiginlega andlitið? Komin inn hvar? Server. 90. Það er svo. Þurftu við bara smá kaveiru lífið á þér. Jöp. Rauða blækja þessi. Léttast að kill sem eitthvað fengið. Þeir úrugæður eru bara slappir. Já. Eru menn eitthvað að spara því í fyrsta leik eða? Kannski erfitt að spila, þú veist, fyrsta leikinn. Svona ferðast gett mikið og eitthvað. Allir leikir sem ég betta á að það var allt bara ónýtt strax, sko. Það var lið sem átt að slátra einum, sko. Bara lélegu betar hérna. Já. Þú var bara í slottinu, sko. Spælega ef maður hefði sett á spán. Þú settir þarna á Þýskaland, það er rétt. Já. Hvað, það er ekki að Spánn vann eitthvað bara eitthvað 8-0 eða eitthvað? Nei, ég betta ekki svona á það, sko. En ég er rétt fyrir mér, ég betta... Nei, það var ekki sem rétt, ég ekki til að gera jafntefli. Sjöldar í fútmaður, ég var að vinna upp á velli cateringun í Denmar. Við bettuðum báðir sikkert 10 skallunum. Bettuðum á að Þýskaland myndi vinna HM. Eða hvað EM, ég maður það ekki. Þeir unnu sko, en í vító, þannig við fengum ekki raskant. Fíla. Það er bara að tjálta öllu til, frostigæðin og... Já. Þeir eru ekki búin að forsa þetta, sko. Það er aðeins núna. Sýndu það. Hætið þér. Jú, já. Það var býðið til frostinu. Kæti var alltaf í gangi, það er bara að vera hérna.
Þetta grínast. Ha, sá hann aldrei. Hann upp á einhverju drasli. Nei, what? Hver var það? Túború. Þessi gaur kom til að spila maður. Já. Svolítið sveitt, sko. Nam. Namn. Nei, jú, takk bara málið annars sem ég bara... Já. Það er ekki spila svo físk. Takk fyrir. Gera bara eina hól. Já, ég skýt. Já, ég skýt. Lilla markið. Lilla markið, skoraði. Ekki neitt. Gæði með síðári. Já. Skalla. 14. Skalla kom svona tilbaka í myndanla. Ég þóli ekki að það gerist. Það er svo sé inni bara. Það er fyrir að gera burger með árikólu, Green Bay style. Japp. Hann er kakkana því á pæpinu. Erum við bara búin að lesa þennan leik, eða? Japp. Get ekki pingað það? Ég pinga bara dolluna eða. Ég sá það. Ég held að það sé ekki múin að reinforsa fucking veggin á það, sko. Ég hef kukt, bruv. Það var gæði hérna uppi, sko. Þetta er svo líðilegt, það er ekki fórsaðir. Hvað eru hálfveginum að einu litla erfginni í vóttanleitinu? Já, hann dripið bara, bóða. Hann er dör. Hvað er myndar? Er í döður? Við minn almatur. Svo líðileg með smábröður, sko. Hvert fór neyti mitt? Hann er Hvor bara við fucking hóluna. Bara það beint til hæri, sko. Hérna? Já. Hæða bakvið.
Það er bara hana, sko. Hvað mennur, hvert fór neitið? Þú kastaði bara lengst inn í hérna í helvið. Já. Þetta er bara strætti, er ég fórst þetta ekki, eða? Standa bara hana. Þú hefði líka bara gert hólu í á, þú er svo heimskur, sko. Ég var að neita, ég ætla að taka skjöldin hérna. Kastaði bara alltaf langt. Það sleppið að gera þessa hólu, sko. Þú gerir líka hóluna niðri lengt finnstara meginn, með kráts. Já, ég ætlaði að gera það, var að fylgjast með henni. Þú ert braindead, sko. Hvað er ég verið að tala um? Þetta var bara Sunrob. Nei. Það er einn bara sem að gera svona ógeðslega rúf og hann heitir Guðjón Mikael. Já! Sveinn Andri Borla. Sveinn Andri. Fokkin bara rópiðin að ég fæ ándjús bara, ælan er næstu bara komin upp í kók hjá mig því ég heyrði þetta alltaf. Já! Þetta er ógeðslegt, sko. Þetta er bara mestu viðbjóð sem ég heist, sko. Þegi. Bara no joke. Það er cap. Grímur var að senda að víla þetta. Það var frændur líka. Hann sagði þetta var Sunrob. Já. Ég nenni ekki að spila lengur skriðspili, ég var bara upp í sófa og horfa á eitthvað, sko. Seats. Nei, þetta er virkilega ég er alveg að horfa á þig. Nei, þú kemur í Seats. Setti eitthvað smá klippin á það þegar nú til að sóla fyrir grínu. Og setti eins með klippitíma inn í vídeóðu. Heiti þið hér. Það er ógeðslegt. Hlust á mónu á hann. Það er flóki. Veistu hvað ert að gera? Þú var að móna á hann. Bara anda. Það er bara cap. Nú cap. Ég er bara anda. Það er svolítið þannig. Þegi. Hætti Seats og farið í Resident Evil, maður. Já. Ég skal fara í Resident Evil og kemur í Seats í 10 leiki. Hvað segir þú? Ég kem í Seats í 10 leiki? Já. Já. Hvað ætli ég var að horfa bara klukkan 7 fyrir? Að lífa einhver. Í Coastline. Það er bra moment, sko. Það er bra moment. Hvað djöfull þessi múslima goalkeeper eitthvað góður? Já, það er í Liverpool. Nei. Varstu að missa Coastline sinni? Hún er ekkert að missa yfir, hún var að cancela leiknum. Nei. Það er bannað. Hann varði bara frá Prupgarti. Þetta var vítin í teg. Tók hann á skónum. Já, hann varði ekkert að skutt í stöngina. Hann varði hann í stöngina. Það er ekki slowmoið. Í, nei. Kannski er þetta stratt svo þú dreipir hvern annan. Hver veit. Krekki spilaði bara 4 bíla kostan svo mikið.
Hann Já. í törna, lol. Ég var tilbúin að skjóta þér nóg frá. Já. Fuck snake. Tveir niður í lofti. Glappir og róra. Það grínst. Eitt fyrir utan, það er bara tapsrand. Það er netti. Hvað er bara ekki Snake? Ég veit ekki. Hvað veit það? Gerði í þýður. Nákvæmlega er ég ekki með Já. mitt. Hvað er hann? Ha, ég veit það ekki. Hann búið ennþá í þýður. Hinn er hérna. Í Aqua 1. Hann er í Aqua Snake. Hann er að plantar. Asamin er umulig. Oh my god, hann draf hann. Hvað er hinn? Ég veit það ekki. Hann er húkka held ég. Kemur ég rotate. Jú, já. Ég var ekkert að taka hann til fuse, sko. Gaur hafa hann með Asami á bombunni. Hann gæti bara planta frítt. Og hann gæti ekki drepið hann. Þetta var alveg komin hlýðin á hann, sko. Bicehold snake. Það er djúks. Og hverju bannar hann ekki með mér á hann? Ég veit ekki, ég var að pissa, maður. Þú varst að segja hvað er alltaf piss í mig núna? Sér það er maður bara í bleiðu. Shit, hvað var þetta að setja í það, maður. Er það sant? Viljandi. Það er ekki Það er hægt. alveg- Það er rókslega erfitt, held ég. Þú myndir held ég ná því, sko. Tja, veit ekki með það. Nenni ég að vera frost? Nei. Ertu að hafa kannan? Já, ég er að skoða möguleikana hérna. Já, Ég er búið að taka Darren Núnes út af það. þátt ég var að bera að snappa. Hvernig fann ekki gult fyrir að mótmála dómnum? Slægir í boltan og eitthvað. Blóðið til maður, ég bara þess að ég sveðjinn á vellinum, sko. Það er ég reinforcað allt. Nei, þetta eru the knee pads. Það ég var komin á það leik. Stað. Eða þess að hjá. Úps. Þú sem myndi alveg með Já, það í að plaffa annan drón. Það var óvart. Það er alveg sníkið Zero. pæpinn á hólverið, sko. Já, ég held ég drepi síðan. Í, já. Er ég að fara upp að gunna? Held ég. Nei. Jú.
Er einn inn á sæt, það er liðan. Bombur uppi. Kott upp með bomb. Þórið í ekki, sko. Lol. Þetta var nutshot. Þessi er bönnum Blackwood, en við spilum bæði rándins. Glataðir. Ég búljaði mig á hann með Blackwood. Og hættir ég sláttar að rama úr fyrir gluggan, sko. Já. Og hvað, ég þá að banna RAM? Nei. Við erum ekki í kitchen. Fyrir bar fyrir grím, eða? Nei. Á, ég spila Souls. Spila niðri. Aðmálaði það. Is that the mall? Is that the mall? Darth Maul. Hvor á ég hafa rótitið hægra eða vinstra megin við rúmið? Ég veit það ekki Ekki mér. betra að vinstra megin? Nei, hægra megin segir. Getur maður séð... Það veit ekki. Jú, ég veist það ekki. Ég spilaði aldrei að vinna, sko, svo óþægilegt. Blötti Viper. Þegar vorum að spila þetta maður og fucki... Reinforce allt. Svo var hann að spila með Kite hinum mig. Það er bara ekki monk. Já. Fokkaði sjálf þér. Það var hjút svöggur með það. Já, það má alveg líka í burtu. Nei, ekki alveg svona langt. Hvað er í vangiðin? Kætrygg eða? Oh my god. Here we are. Hann er komin í rappleðli þarna, gæm. Pinged by Jackal. Já, Decked corner. Jájá, Stendur. Eru þið bara coastline kónganir? það ég. Kóngstæmi Suður Arabíu. Suður. Suður Arabíu. Hvað okkur þarf markmaður legglívar? Allir hefur með regljóðalíða. Hann er alltaf vænið þetta sem er taklið þarna. Menna, ég hljópa hann að kæmpa mig þann. Kent ég sami andan.
Úr hvað er að drífa sig, þeir ætla að Reyna að vinna vinna þennan þennan leik. leik. Já, Þetta er náttúrulega gílasta liðið í riðlinum, held ég, sko. Ég man þetta ekki alveg með hverjum. er ekki með Noregi Já, og Íran. já, ok, þeir eiga nú að vinna Íran. Samt, þú veist, það verður með 3 stig tapa á móti Noregi. Það verður tæpir, sko. Já. Held að það sé með þeim, sko. Gæti verið, sko. Ég hef volið skoða sérlega að þetta er ekkert spennandi í byrjun, sko. Ég veit það. Þetta er eiginlega ekki einu sem er spennandi í 32 liða úrslitum, sko. Það er eiginlega 60 liða úrslitum að það verður gott, sko. Þessi leikir sem búin að vera meika enga sann, sko. Æ, fokkaði með hana mjút, maður. Og banna mjút. Hann er hundlegil í þessi maffi. Já. Gunny. Spawn fyrir kundabröf. Já. Já. Allt opið, maður, ég er hræddur. Á, þetta er mjútan til vinstri. Hvað er klass? Gaf rætt á ykkur báða með sér í. Það var ekki expectan, sko. Nei, þetta var rótt. Það var ekki svona hægt að sitja á borðið, sko. Það var mjútinu, sko. Einnig að. Tæpat okkur bein. Tjúks, þetta var eitthvað bala að skjóta bara. Vá. Já. Nei, já. Nú kann Grímur skal spila Coastline. Það er það. RP. Ég fekk 19. Já, það voru að spila mútið okkur burgerum. Já. Það er svolítið þannig. Okkur... Okkur hvað? Ég reyndi að opna Battlebus sem að searchaði leikum leið, þá refreshast homescreenið og ég fór í shooting range.
Hvað, er Svenni bara að kippa í hann, eða? I'm a Muslim. Hvað? Tímmiður okkar. Já, já. Tingilaðan. Nópanna. Ég er bara coastline. Spør breyta náttúrulega mér að What of Jehovah's. Já. Ban an attacker. Salt Snake. Þetta er bara Salt Snake mappið, sko. Herðu, það er mark. Herðu, það er spoil. Hátt á mute. Ég er ekki spil mute. Hún trekkir mute. Túbarú. Þú veit að það lýr þetta markmannum að verja hann ekki fyrst. Það verður greipa hann ekki boltan. Ég sá það ekki, ég sá bara markið, sko. Það er skalla beint á sig og bara sló hann til hliðar. Beint á. Heyrðu, það er eitthvað small og baby í blei. Þetta var samt í hnéhæð eitthvað en ég veit ekki. Hann alltaf ekki fucking grípina bolta, sko. Þú veist. Ég veit ekki. Þú veist í World Cup. Það er ekki reyni sangirið, sko. Það er ekki garnum með það. Já, hvað? Akkur tókur hann ekki? Sástu það? Það var byggt á hann. Slæra bara eins og þetta heitir. Já, svolítið gæða. Svolítið lélega. Það var að setja hundina niður og setja hana upp. Eða undir boltan. Sýna grín hvernig það kæti þetta, sko. Og hvernig það var kill í byrjun. Næst í. Þessi kill. Nei. Hittir þig hvernig það? Já. Fucking Tudstrón, ég glata þér. Þetta er The Badger. Nei, sá hann ekki. Æ. Hann er búinn að pússu upp, maður. Hann draf 2 með Goyo. Ég er að segja að Goyo er drasl ofröður, sko. Hann er muslimum. Já. Ég var svo down, sko, en... Já, myrktur að góða. Þú veit, tvist leiðilegur ofröða, maður. Já, já. Þetta var nagla, maður. Var þetta B-O-B-A? Já. Segja og skrifa. Markmaður varst með hann, sko. Nei, hann hef ekki verið með hann.
Þetta hefur verið beint í hotnið, sko. Hvað ætlar að gera núna með enga tweets? Tjóks. Og hann fær góðjósat! Hann bara ótpikar á góðjó. Ég varst á honum. Já. Skjóftu það bara í byrjun. Tjóks. Toxic as fuck. Bara muslimi. Hann muslimis. Viltu að gera fótbolur hérna? Nei, lóka svo bara. Ég ætla að reypa í snar heiðar en C4. Jep. Very nice. Þú ert ekki vanið því að vera heiðarlegur. Nei. Djöfullinn. Ég held ég að víka eitthvað sko, það eru ekki sáttir. Mika beigaðist! Það fjúsaði mig. Já, ok. Dokkaði mig oh my god. Hann er ekki dokkan neitt. Fýla það. Fýlaði bara ekki neitt. Náður ótt að brýta það. Nei, Engin twits. Twits er fucking ógeð, sko. Sko heldur að vera að kveikja alltaf göður þannig líka maður. Buggandi, sko. Æ, er þetta eitthvað kom? Jep. Új, what? Ja, det är demospawn. No. Bandrin og bara tekja leik. Það er bara, þú taka báða leikið mér. Það því ég bara eitt. Mute. Ripping them C4 today, son. Það er þannig, taka sætið af þessu helviti. Ekkert við að gera.
Svenni byrjar að anda eins og alltaf. Hvað er þetta að gera sinni? Ég ligg upp í sófa og bara horfa á þetta ógeðslega streymið þitt. Hvað er þetta ekki að fara á leikinn líka? Já, nei, þetta er bara ekkert aðra tónliskan. Komdu í Seeds bara. Hvað er það? En ég sýt sem að þreytta það. Þú ert ekki þreyttur. Hvað er þér einn monster? Það er halva monsterinn. Það er ekkert. Hvað er þér Ball X? XN? Klára hann að í dag, sko. Bólan? Já. Bruh. Það er svolítið bruh moment. Hvað er það? Ég þamba bara eitthvað Ball X bara í dag. Já. Það er þetta sem ruggli. Maður bara að fara að sofa. Nei. Aldrei C4 kill. Heyra í strífinu og kurl. Já, tjók, það heyrðist í fyrir. Aldrei C4 kill. Farðu. Sjá þetta recoil. Gekka recoil. Þú færð þó ekki einn rauða black ice að þessu byssu. Já! Hann hoppaði ofan á mig! Komin inn í brýtsi maður. Tíu þar dósælt engan maður. Var hann einn eða var með hann? Ég einn held ég Þú bara. varst með sjokka og þú náðum. Já, við sko þetta var... Ég ætti að vera með svona 10.000 í senn sko. Nei, ég var rómúlur. Hann var að flessa með allt. Eitt flassi í grettið. 2. Sást hann allan tíman hopp upp á þig. Herri, drullaði bara í sít svo það haldi geti. Maður sé opnaði hana skórkortið hana. Leaderboard eða eitthvað sem þetta er. Gerða það. Já, takk fyrir það. Hann down. Bomba down líka. Ég sá það líka. There you go. Ég ætti að fíla skórkortið það. Ég var að horfa Bara halda þær uppi. Ég var að horfa á snakk daginn maður. Svo þegar ég tjekka skórkartinu, þannig að yeah, byrjaði svona bara að pinga hann með draslinu þarna, séðskinn. Já. Það er gott stöð. Þetta er hann að verja samt, það er litt markmaðurinn hjá hann. Það kom disbelief super á það. Já. Új, já það var góð varsla þannig sko. Mhm. Sér þykist hann alltaf að vera middur. Þetta er þriðja skipt sem hann ver og hann hefur bara eitthvað að þykist hann middur. Það er eitthvað að vera að vinna árun á núna, sko. Það er sniður á hann líka. Algjör aumingi. Eða kannski fyrir hann stóla titling. Það er ekkert á hann. Ég sjá þjálfarinn hjá Uruguay, hann er bara í disbelief þarna.
Hann er svo mikið sækó þjálfari, sko. Hvað er hann vilt í nárum á hvernig hann sparka út? Hann er bara að þykjast. Já, hann er að reyna Það er að ekki fara gaman. sekundur. Reyna að fá einhverja sekúndur sem gerir þetta, sko. Þeir eru niður að þið. Nei, Það er ekki uppi. já. Það var bara óra. Sýna að sönna hvað óra kipti ulið. Ok, já, það er að segjast og drapst mig og balút og fokkin Aurora er ekki eina hurðan í bak. Ég geri það aldrei, sko. Gera hann núna. Ég rætti ekki niður með drónum minn, maður. Við erum bara báðar hægt að reyna. Ég held alltaf inni, sann, sko. Það bara getur ekki máli. Ég nenni ekki að pæla í því, sko. Það er bara lengur auðvitað þér. Sett brýtsalana á vinstra volið, ekki var náttúrulega, bara í tvindi. Nei, það er umlið. Skjöldur eða. Það sko. Það voru það. Skjöldu hvar? Þetta er hérna inni. Já. Aurora, bra. Hann er að pústa þetta, ég hrættir, ég er að róra vegginn á það lengra maður. Já, hann er bara opnað hérna meginn. Hann er að koma að þann bakvið, sko. Smóka. Hann tísa þær. Æj, hann hitti mig Ha? Þetta fór fyrir í hausinn á mér. Það skal vera tveir þetta maður. Hann liggur undir reinforcing. Af hverju gæti ég ekki krátsa í gegnum þetta drast? Já, bökkin bara skaut ekki. Já, bara hvað hittaði mig? Það bara sífur grættið. Þú held bara að væri í fótbolt og skallaði sífórið. Hann kastaði brýtsinu vinstra megin maður. Ekki rotta, sko. Hvað ætlar að gera uppi núna? Þeir eru bara kökt. Það eru bara kegg. Sjá, Saudi Arabia bara fighting for the lives. No man left behind. Samt alveg svolít. Fá jættibli fyrir úr eitthvað. Það er alltaf lægi, sko. Þeir eru með mute, þannig ég tek bara hérna bön með mér. Ég er með EMP, sann, sko. Ok. Við opna og fara svo í... Hinum einn. Já, ég er alveg peppið þess. Já, Það er ekki play, sko. Pússa hann að baki. það er alveg svolítið að þörma það í bak, sko. Jep. En það er eitthvað niður á tippi bara á það, sko. Já. Fýrlaða. Já, það er viski, sko. Er það viski? Spónaði ég mér maður, sínaði miklu fljótar leiðir. Er ég að taka brýtt sem fyrst eða? Jú. Já, leiðum við bara að spána hérna. Nei, það er fljótar leiði á brýtsið. Það er bara jafn lengi. Nei. Það er miklu betra ef hann er að spónbygga hérna, hann nærir ekki upp á þakinu. Ég hef aldrei þetta á í þessu spónbyggi. Hver veit? Hann er með Whitehall. Dalaspan alltaf þarna. Svo var þetta C4 hann út. C4 hann út á það. Já, ég er bara, þú veist... Ég er ekki burger. Fínt kvef. Og það er líka að taka myndalinn út úti.
Já, ég sé hana líka. Takk þarna. Sé hana ekki strax. Fuck it döður, hann bara að treffa okkur alla. Ég er tilbúin. Gerðu það venjulega, gerðu það venjulega. Svo ekki eins og. Þetta alltaf lagi. Hann að koma neðan frá hingaðin. Hann ómataði bakið okkur. Já, fyrir niður. Engin líkt þærbygginu. Engin á hólun, gæ hólun. Mitt. Oh my god, Ég ringi. Vá, hann hægra mig. Akkur nómandar ekki þetta að missa það á hann? Hann múslimi. Þetta var gott pús. Já, Blatapús. múslimi var að kenna, sko. Erum við þau í þessu? Það Kingdom of Saudi Arabia. Já, ég sá það. Hvernig breytir maður að rúnjónsum? Elite skin. Það alveg klart. Notar það í e-sports eða? Hann spilar engin alveg. Ótt er þið með drastlegan. Bombuna. Why? Nam. Yes. Ultimate Duo Q for Siegfried Gundor. Hann liggur að það. Það eru lélegir! Wow! Hvað er að gera? Gauð. Þetta var gott bús. Ég hef verið svo reiður í að vera því, sko. Á því þeirra leik. Hvað er að gera, bruv? Það er eitthvað þið sinni að taktmálsfréttir. Hvað sagðið þau? Það eru taktmálsfréttir. Ég er bara hægt að róla. Ha, Þetta leikur bara hann komin í í eitt sett, eða? Á leinu? Já. Er ég komin í eitt set? Hvað meina það? Bara smjappandi svo mikið beig þegar hann var að geta eitt sett daginn. Man ekki þetta. Það var núna bara brýtsið að það var að pota á traupisk. Já. Hvað bönnuð þér? Ekki neitt. Hvaða land bannaði samfélagsmiðla fyrir yngri 16? Bretland. Það er rétt. Það er alveg sniðið, sko. Býði þar á titlimyndir vellopi og þá getur maður að fara að sína titlingamyndir á Snap 16 ára. Þetta voru að vera á sick heimildamynda á Netflix. Já, drömmið. Gella sem var að ljúga kærastinn sínum og hann var ólétt. Svo var hann ekkert ólétt með fake bumbu og all tíman. Nei, og til að prúfa fjölskyldan hans rætt þá skar hún krakka úr einhverju kettlingu og þóttist það að vera eignast krakka. Hún er á death row núna í Texas. Sko, þú horfir svona á heimildamönd sem eru bara alveg svo lofaleg.
Já, Þetta er bara Love-Island heimildamindina. þetta var bara tvöfalt morð. Já, bara eitthvað svona Love-Island bullshit. Já, að drepa ófætt barn og kellinguna. Já, Hvað fyrir aftur í kærasta. morð í Lofalind? Nei, ég er bara að segja, þetta er svona sama shit. Næ, Það mjúta það. já. Startið bara beint fyrir hámið. Það sko. Ég næði þess Ég ekki. náði þess. Takk þetta á að setja hérna. Það er á langt, seint. Trúi Já, ekki það vel. er ábyggilega á þessu. Hvað er þetta að setja þetta þarna, þú veist, vinstra megin? Ringjum aðeins í góðun. Það er með númerið hjá hana með það. Vá, rockdrafni, ég glata þér. Á það er ekki. Það var dróna. Nei, Drafst hann ekki, ég hann var að svingaði píka lengst hæg, til ég var vinstri. hérna. Píka. Sæll. Er hann í hurðinni hann að, þú veist, Dróna maður. Já, já. að púsa það bara inn. Hann er bak við Hellfallinn, hann að, Barinn. nei, hinum hérna, vegginn, bak við barinn. Opnaði þetta bara að sko. Plant that shit. Hinn í bakinu. Já, hann er á ping, hann er á ping. Hann labbaði inn, Kík hann. Þú ert svo góður, þetta ekki rýmst. Stressaðu ykkur. Orðskiptin í hagg. Ég hef verið svo dauður, sko. Var þetta bara ná never að pussa hann? Það var gott svín. Lífleg, sko. Múslim var ekki neitt. Ég fekk 17. 20. Ha, þetta var ekki slæmi gaurar. Ég ætla bara fram, getur svo. Sönnu var með það. Já, Ja. Nei, þetta er lífa. já, Þetta er lífa. já. Þegið, þetta er að með ekki. Ha, Þetta er að með. Nei. Fínt kvef, bara search. Hvaða leikur á kljóðan 1, Svenni? Íran, Nýja Sjáland. Ha, já, ég náði perfekt dodsa þetta en samt var ég hitta þér. Hvað er þetta að spila? Black Myth. My god, sko. Black Myth? Hvaða leikur á kljóðan 1? Ég var að segja það, maður, hvað? Hvaða leikur? Íran, Nýja Sjáland. Veitu hvað ég að gera?
Þú ert það fucking useless. Hvað? Ja. Þú bara, ég skrif smá. Já, það er náttúrulega að fá mér eitthvað að geta, sko. Hvað hver að snakka sig? Banglu. Já! Ertu bara með eitt set? Jöp. Herru, við erum með mýrubaldur. Useless hana. Er það? Já. Við bönnuðum Thatcher, við erum fucking að þróa, sko. Heyra í snakkbaldunum. Jöp. Okay. Og ertu bara bátur þinn að það að möldu? Rotta. Var það í köpun? Nei, það er í möldu núna. Ég byrjaði köpun. Sendi í köpun. Já. Ég sá Snapchat mappa á hann í möldu á það. Erum við ekki bara leiðinni heim, eða? Hann er ekki bara að horfa á Lóðalendan í köpun. Gaman í útlundum. Jöp. Horfa á Mikka Bay og horfa á Lóðaland. Já. Ó, það voru svo góð bönn á hann. Fucking Twits og tökum Twits í næsta landi. Já, geggja. Þetta er bara neitað. Það er bara svoleiðis. Þú, hvað tippaði hann með hann, eða? Neitað þetta ekki. Do it now, young monkey. Ertu í apaleiknum? Sagði það núna, ég var í Black Wukong. Black Myth. Já, maður kallar hann apaleikinn. Já, þú eitthvað Black Myth, hæ? Er ég að fara svo baki bara? Já, rólegur. Þetta er bara þú. Fucking seats. Ég opna. Ef þú erum við minna en 3 kills í þessu leik, þá þarf það að fara í Resident Evil. Ég fær meira á kemur í seats. Nei, þá segjum við 8. Já. Gæði Það er bakinu. 6 kills. Ef það er meira en 6 kills, þá kemur Gæði bakinu. inn að ráða. Djöfullinn maður. Það er hægt að tala! Það er 1 HP maður. Er það dýrtlega? Ah, 6 kills. Og hann fær 6 kills þá kemur þú í seeds. Já. 4. 4? Nei, 5,5.
Já, ok. 4. 5,5, það er 5 kills á assist. Það er rétt. Ég kom með assist. Það er rámt. En 2 assist counter ekki sem 1 kill samt, sko. Hættu að vita snakk, ég heyr ekki raskat í þessu landi, sko. Já, ég var bara að opna hlauppoka hérna, ég er búinn að opna. Ekki þegar maður læti í þér, sko. Djúks. Bara jappandi hæri vinstri. Hérna, ég er black. Það færði svona mörg kills, það færði 4 kills á. 20 sekundur eftir rándinu maður allt í gangi. Hvað, mikið lætið því að ég var að jafla með M, eða? Nei, ást að ríu pókan að það grínast. Já, ég var að loka með M-pókan. Svo heyri ég líka sjónvarpinn í þar. Í alvöru? Já. Þú er svo okkast að lýra headset. Nei, það getur ekki ræðið sjónvarpinn. Það er í 0, sko. Eða eitthvað. Ég veit ekki. Það getur verið bara sjónvarpinn á pappa. Já. Narlar horfa þetta það. Hvað er bennið? Snake. Það er að vera Twitch núna. Hvað er í gangi? Það er allan saman staðina. Okkur rótið þarna. Já, geðveikt. Ég er að ríðum Forsyth. Drap okkaði. Já. Drap í bönu. Já. Víkaði eitthvað, ég skil ekki að þetta er ekki að hitta á mér, sko. Æ, þess er fucking 20p eða 30. Hólfu henni. Og hann er bara að halda engoli. Geggja síma. Hann bara Þetta springt. líka þetta. Headset í og kurlinn heyri bara sjálfur mér. Já, þú ættir að láta mig vita þetta. Það er að lækka í þetta. Alltaf leiðis. Það er bara pússan hægri vinstri. Við erum aftur með múslimann. Hann er ekki svona að dokka sig. Hann er búinn með doxi. Hann heiti 2 mig, hann viffaði fyrst það, sko. Eru þau hvað þau bara það? Nei. Veit hann ekki að rótið í bakinn á sér, eða? Þetta er svo heimskast að rótið, sko. Það geggja róðið. Nei, ekki hér núna. Já, þetta er geðveitt rótið. Bara Hvað að er að spila hlaupa þessu? Þú þetta. spilaðir. Þú bara dóst. Síðan Já, dó þú ég. þrýra, ef þetta var 4 eða eitthvað. Ég segi það. CCTV Vault Checkpoint. Já. Yes, það er ekki bandit. Hvað er Svenna að horfa á?
Guð, það ekkert í gangi á mér. Ertu á Baló? Hvað? Ertu að horfa á okkur leik? Það ekkert í gangi á mér. Það var leikur í bakgrunum með það á mér. Já, sjokkar. Þú voru allan tíman. Gummi bena eitthvað brjálaður. Já, gera haka hvort sem hún sína mér það. Sástu það? Nei. Sér ekki að þessu Já, ég sá það. Þegar ég var að pæla okkur að tapa þessu leik. Já, tjóks. Bara með okkur mongum. Múslim á okkur haka hvort sem gaur, Sólis. Það ekki mér í sko. Hengi með rotate. Ég með rotate. Hann bandi þetta ekki svona úti, sko. Hann bandi það bara baki. Yes. Það var ekki pæpið. Hvað er band? Það sem grímur er alltaf. Það sem nazistinn er. Fucking ass. Hvað var hann að opna þenn út? Fucking Nazi-boy maður. Hvað er þetta? Þetta er mér svo öfugt. Eða það, ég veit ekki. Er hann að svara fyrir að vera tímkilaður? Hann lá 30p eitthvað S þarna á grínbeistan. Hvað, svo slefa yfir þarna eða? Jep. Það var rosalega viðbröð. Það hann lá. Hann er. Það er ekkert minn gænsk. Hann er með bandum. Hann á ping. Á ég að pussa hann eða? Band er að púsa hann. Hvernig draf bandum minn? Ég veit það ekki. Hann, já, hver á dána það? Ég? Hann var vík, ég hitt hann tvísar. Hvað hál er þessi, maður? Sjá bandskríðanda að neðan. Hætt að banna kapkan. Já, bara ekki þar. Það er rétt að vantaði svona píku gigli. Slefa ég bara, það er svo dán. Hvað er líka að þið byrgi brýtser? Það býða það, sko. Pikkaði bara einhvern annan, ekki brýtsir sem ferur á brýtsir. Það er eitthvað tvist.
Núna sjá þeir bara, shit, ok, við vantar að þurfum. Það var bara ekki að vera að gerast. Nei. We are with dumbs. Dum-dums. Hvað, okkur fórseti Íslands klædd bara eins og páfinn? Bara heit. Pæli að vera maðurinn hennar, bara lægri í sambandinu. Nei, Já. Hún bara peggan, sko. Já. hann hitti mig. Svo kallt. Herri, ég kom nýtt bragð þarna, Mikki. Þarna transformation. Já, hvað er með? Ég er eitthvað blóm núna. Svona, ég er þarna með stóra hausinn sem að lemur sig alltaf, lemur hausnum svona í jörðina. Blóm? Þetta menn sjáast að fæta á hann. Ekki blóm, þetta er svona stór kúla svona haus. Já, gott. Það heldur mig lifandi sko, en hann er fucking slow bara sko. Já, er ekki gæst að gera 300 attacks? Jú. Gerlega damage, sko. Já, ef maður hittir öll sko, þetta er lélegt ef maður er að keppa móti hver sem maður er út allt sko. Já. Þú ætlaði niður? Ég ætla að gera vinstra hægra megin. Hérna megin. Þá hringi bandið eða? Já. Það verður krams. Það er svo gay. Skiptir eitthvað máli. Já, ég veit það, þú ert bara gay. Hann er þennan. How's the gay? Smoke tease. C-Force. Ég er farin í bak með múslimunum. Með bomb. Það er bara opið inn á í bak. Ég er að planta baka barinn. Hérna vinstar. Það er með. Ég ætti að meðan sko. Ói, bara one-hitaði mig í hausinn. Þú ert svo engið, Hvað? bara með eitthvað mongol hljóð. Já. Yeah. Hvað er það bara? Hann er mót sko. Hvað þarf að fara aðeins að snarla eftir hann hana? Já. Songer. Já, það er sem svo Svenni er líka djöneska. Hvað er það mikið kills? 4. 4. Eða 5. 5,5. Hann er Ekki alltaf með 5 assist. kills. Hann er með assist og 5 kills, þannig að það er 5,5. Eða 4 og 1 assist, þannig að hann var ekki lífut. Jöp. Tvö kills. Ég var Tvö búinn kills? Ég var búinn að gleyma þessu sko. Þannig að þú ert að vera í Resident Evil. Nei, ekki var 3.
Rúf.is. Hvað er það gamalt? Hvað er gaman? Þarf maður bara að horfa á þetta til eitt? Það er ekkert að horfa á þetta. Hreinleikurinn stýndir á Rúf eða Rúf 2? Ég veit það ekki. Ég er bara að pinga alla fyrir það. Ég pinga það. Ekki þennan. Nei, ég náði ekki. Hvað er hann? Túbarú. Já. Hvað heyrður það sem ég sagði? Hvað? Ég sagði, hvar er hann? Túbarú. Drýtt sem ég heyrði það. Ég var bara eina drone barrel. Hvað er Rúf gamalt? Við ekki? Mikið veit það ekki. Gæður spókit gaf mig hérna. Mikið píka. Új. Ég er að vara að píka það, sko. Ég líka. Droppa bombunum að þetta fara ná. Droppar hann bara beint frá fram á brítsi. Í því. Ég ætla að þörma þetta í rappon. Grjótar þess að þetta bara að vera þarna. Lilla fucking hangali. Já. Guður bak barinn maður, ég sé hann ekki. Í stofunni eða HM kvöld eða eitthvað. Lenka á okkur. Hvar? Bígunum með þið. Sástu Angelusinu það? Nei, Það var bara að bíða þegar að þetta er þarna. Getur þú áttu inni þörmætt eða? Já. Við óttum bara Getur þú hér. opnað hana brítsi? Ekki hér. Ég er að segja það. Hann er bak í barinn. Trúi ekki! Hann lagðist, þú hættir að skjóta. Já, djöðin maður. Hommi. Heppinsk. Já. Þannig að það er ekkert Earth and Evil. ok, skellur. Ég hafa bara 2 kills. Svo þú kemur. Það eru 2 kills. Þú ert að fara að tapa núna Já, bara, þú sama. ert eiginlega drepinn. Það er bara Ég er ekki niðri. Já. Já, fara eitthvað annað. Hvað ættu að fara bara í brítsi? Já, fuck it, pröfa það. Ég man ekkert hver maður er spónað. Það spónaði mér. Ertu þú það hæra með? Garden Já. Ruins. Balló, tappaði hann fyrir mig og tapaði leiknum. Nei takk. Mamma. Og þú var með harðbít. Já, Þeir byrja að kýtla í 007 puttana. ég get ekki tekið að dokkabeina, sko. Það er spilað dokkabíl. Alveg. Draf túbar og hann var bara að svara símastóri í herbygginu.
Það er hún svörum með múslim og nazi. Þetta er rosalegt, sko. Eins og þú sett eitthvað á móti að þetta sé nazi. Ándjús, þetta er bara þitt lið, sko. Já. Einu sem vartar er eitthvað svartan Portugalas. Hérna, ég er að standa með Svenna í leiknum. Það er með smókið mút, svo ekki alveg. Þetta er nú bara ekki minn staður lengur. Hérna er viðtalið, sko, þú er búinn að vinna. Hvernig lögði þér að vinna 700 skall? Ekkert stress, sko, ég tapa í öllu á morgun. Og það sem þú sjá spámkikið, þannig að þú hoppar út yfir glukka getur það séð niður. Nei. Það var eitthvað nasty. Á hverju Blackfoot elgur? Hæra vinstra megin. Hægra megin standandi. Standandi. Fín hver. Það er bara skundur á það. Nei! Ég blónsa yfir. Gaur. Hvað er blitzinn að gera? Ég er að planta. Ég hringi síðasta. Nei, mér langaði í þetta! Bara plaffa þér í baka tímitt. Ég var á Sunny Seeds þarna, sko. Herri, ég held að þeir að fara að tapa þessu bara, sko. Nei. Já, djúvileg margir þetta. Hvernig ger ég þetta ekki? Já. Hvað hringdi í hann 4 sinnum? Rössum 3 í hann, sko. Ég var að fara að rössa líka þegar sá ég eitthvað deyja. Já, fuck it, ég nekkaði að rössa. Ég ætla að vera að fá þetta 5. kill að klára dæmið, sko. Ekki vanur að gera þetta, sko. Já, við höfum alveg 3 rándi viðbútt, sko. En já, doomed from the beginning, sko. Hamrar tímið í nakkaðan og ekkert pláss út á blitz. Já. Og team damage er... Svenni, þú ert kökt. Jep. Þú myndir bara að byrja að hlaða upp leiki núna, sko. Hann chill núna. Það Chill. var að 30 skall til að breyka bet. Hvað liði með flesti mörg og assist á World Cupinu? Þú veist leikmann frá hvað liði? Ha? Kingdom of Saudi Arabia. Ég er örglega Svíþjóð. Ábyggilega Liverpool með 7. Já, það er Arsenal með 4, United ekki með 1. Ég vissi að það var að tala um Það er Ísaki. United með 1. Ég sagði Svíþjóð. Ég sagði Liverpool. Það er ekki félagslið. Ég átti það. Annars hafði ég sagt hvað land. Hvað félagslið er á HM? Ég bara hvað liði með flesti mörkin. Annars verði það Þýskaland, þeir skoruðu 7. Og sist það er líka. Já, Marko og Sist. Af hverju myndi ég segja Marko og Sist fyrir landslið? Ég veit það. Já, Þýskaland þeir með 14. Teka þessa myndaðir. Það eru kukt. Já. Akkur er hann ekki með haglar á lengur? Líka stóð. Secondary? Hvað er það rótið af það? Já. Ég get gert það. Já, ok, hann er búinn að gera. Kökkuðu þeir sig út að þeir gerði ekki
Enna hausválur hérna. Jöp. Ég á stað sem ég ætti að fá kill, sko. Tekka að skinna þessari byssu svona. Sexy það. Negative. Já. Það er ekki Black Eyes. Nei. Þeir eru að koma og fucking kring beistæðin. Það myrða alla, sko. Hvað var þetta? Já, það komur ekki henni bak. Það er chest að þeim. Opnuðu það sem við opnum alltaf. Já. Þessi í bakinu maður. Eða brits. Hann. Oh! 7 kills henni, þú ert kukt! Þau kom með 7 kills. Já. Djöfullin, ég draf hann ekki, maður. Hvað ákveðt að kúka? Bara Það kongurinn. er bara kingurinn. Ég er bara Kingdom Saudi Arabia, son. Fara þið niður að Unnu bara uppi, sko. Já. Allir vitur núna af Þörmóttir band. Það þýðir bara eitt. Red Archer. Atvinninsbót tímpur styttir svo 6 mánuði. Heyrðu. Róið ykkur aðeins. Það gildir ekki um mig, það því ég komin í það. Já. Kalla eftir því að dómarinn var rekinn heim á hann. Hann er eitthvað white nationalist. Hver? Hver ástralsku dómari sem er á hann. Ekki um þau. Það verður að biðja um það. Er þetta sanna? Hafði. Þetta svo klikkaði reymur. Þetta var mikið beig, já. Þjálfar reikinn til fyrsta leik á HM, ég veist það að geða þetta. Já. Það er ekki túnis maður. Herri, ég er að fara að fjúsa bara beint. Bara vegginn. Já, Já. fyrst er ekki bara með mute, sko. Eða ætlaði mute takja það, ég veit það ekki. Nei, það ekki. Hey, I tek bara också Donald Pell, son. Ég held að það var alveg sexy, sko. Þú gerir þetta allt og ofalega, sko. Henni. Þú vilt hafa þetta hana. Nei. Oh my god! Senni sást það? Nei. Horfa á það. Ég ætla að pússa með þeim, maður. Jú, já. Ok, ég ringi síðasta. Fíla það. Já, næs. Já. Ég er að fara aftur niður, eða?
held sko, ég held að við hefum ekki séns uppi, sko. Já, hvað áttu við séns niðri? Ég var einn eftir á móti 4 eða eitthvað. Já, við getum spilað þetta betur, sko. Ég get bonditrikkað hana vekk, sko. Vorum við samt ekki betri uppi eða? Við töpuðum 2 svar uppi, sko, skítöpum, unnum einu sinni niður. Ég held að það var kakkan, sko. Opnaði... Nei, ég ætla ekki að vera bondið, ég get ekki verið bondið, ég get ekki verið bondið. Ég ætla að opna headset að neini og tísa þess. Það er ekki bandit. Spila þú það, þú ætlar að vera kappa, þú veist það. Þú ert ekki að opna headset. Hvað er þetta að gefa þig teammates? Þú ætla bara besta gæja að vera bandið. Á, djúks. Já. Býttu, hvernig var Lukaku markið? Þetta fór ekkert á honum, sko. Nei, ég veit ekki. Galið, sko. Ég er miklu til í að vera með traps þarna í bakspil. Ætti að segja þetta pússa? Nei, jú, ég veit það ekki. Er ég að fara að róma? Já. Ég bara rata ekki um hvað, sko. Já, ég hleyp bara hinum meginn og verð ekki starf þarna. Bandið Þú það opnaði baki. allan að headset. Já, ég þórið ekki, maður. Það er svo easy að vera fólk á nöfnum, maður. Já. Þegar að koma upp og niður og maður bara döður, sko. Já, fokkin blokki bara virkar ekki. Þetta er blitz! Oh my god, þetta var þetta blitz. Þeir eru að koma upp og koma kring beileðina. Æj! Þetta er svo glótað lengur, sko. Þetta var þetta blitz, maður. Bara allt annað er blitz. Þetta er kakkan verið solid, þannig að koma niður að stíðan og það skrimur alltaf. Já. Dokka með glata engolanda, sko. Er hann þarna? Ég veit það ekki. Já. Hann bitur engol núna. Hvað er þetta? Slólópa. Tók draftan. Tók með dala. Tjá Baldur. Það vildi að kvíkbyggja það. Dokkur glæður á Dokk. Hann tar alltaf í það, sko. Það var skrif. Oh my god. Dokkaðu þig. Akkur spána þeir ekki? Koma svo Dokk. Varra að drepa hans. Hann er döður. Já, ok. Sýstir í okkur. Tjá Baldur í síðast hann. Ég fekk ekki killi. Það vant að frúa mig. Þetta er svo klöts fendri líka, sko.
Já, svona. Það getur fengið að reyta, það er pizzana. Já. Baldur líka með 8 kills, þetta er bara written in the stars. Það gefa þetta natsíðunum og muslimanum. Já, hún dótsar ekki nær. Sæli það gott að gera. Búin að innfa. Ég er bara að býja. Ekki mjö. Ég er ekkert ára að koma, sko. Þegju! 30 skall, núna. Senda mér reynunumar. Veist það? Maður. Þegju, tríðu. Ég nenni ekkert í síðsklun eitt, maður. Tappaði pakkingspöft og trullar síts. Það er með svo nýtt. Þú myndir aldrei koma á mundu 4. Víst, ég standa alltaf í mín bött. Víst. Kjaftaði. Ég kem næst. Bara með 2 boss eftir í chapter 2-nar. Nei, 3. Hvað er ekki mættur?
Svenni! Svenni! Sveinn Ólafur Jensson. Jú, já. Drullaður í sít. Nenni ekki sýts. Já! Ekki minn leikur, sko. Það vantar nýjan karakter í Game of Thrones. Í staðan fyrir Oath Keeper, það er Oath Breaker, eitthvað rotta. Ógísleiði drengurinn. Bara ekki minn leikur, sko. Ég er að spila þetta Black Myth Wukong fyrir þig. Já. Ég er að spyrja kring hvaða resingin verið baula á betti, sko. Er hann ekki ennþá að horfa? Jú. Ef það væri refsing fyrir baul og betti, þá væri þú úrlega í djúpum skuldi. Aldrei baulað á betti. Víst. Spurðu bara Grím. Ég er fucking Lannister, sko. Grímur er ekki Lannister. Grímur sjálf ekki engin refsing, hann bauðar alltaf á bett. Ok, double nothing. Nah, Já, ok. það er bara algjör Grím á múi þarna, sko. Ég tek því. 5 og kills og 1 assist. Ég var svo góður í þessu leiki að ég var svo glaður ég ætla að vera að koma. Þetta er svo hommisk. En núna er double or nothing, þannig að það er best að við að Grímur tapa alltaf double or nothing. Já. Það voru að koma eitthvað í staðin eða double or nothing, ég var að græða eitthvað á því. Það virkar svolítið. Veitu, hvernig var maður að dodsa þetta? Slagar 8 gullið. Er það óklægt 8 gull? Hann er að fá nýtt nafn á punkt núna, sko. Já. Hvað er ekki nóg að ég sé, ég veit ekki eins og hvað ég er, sko. Dóttar laga bílinn Natila núna. Það máttir þetta breyta því, sko, þetta er fucking gay, sko. Þú veist alltaf að segja eitthvað að laga bílinn sem hann fórst ekkert að laga bílinn. Er það svo að snemma að bílinn líka? Æ, ég fór ekkert með hann. Planið var að fara að laga bílum hann og síðan bara breytta það. Sure. No cap. Hann er góð nýtt nafn. Rottu Oathbreaker. Já. Hún var í brjáli með það stóra gælan í Game of Thrones. Paula? Já. Brienne Paul. Já. Hvernig veist það er bara, eða horfður ekki að það? Ég er bara að horfa á Game of Thrones. Hvað minnur þú? Ertu búin að horfa á allt? Nefna síðustu 4 þættina eða? Ég mæli með, sko, það eru betri seinna, sko. Þetta er alveg, síðast serien er góð, þannig að það er allt svona flýtt. Hún er ekki góð. Jú, Hörru, ég er opnað síðsmæður að koma. já, sást þetta pottitt fucking Cersei leik. Nei, það var að koma best aftur núna hjá mér. Já! Grímur brjálaður. Við erum búin að senda ykkur það? Já. Hvað sagði hann? Hann sagði að það var að setja núndin á pung. Titling. Þarf ég að setja hvað? Titling. Þarf ég að hætta skaufa myndin á pung? Af þér. Hérna í slöpp. Flassið, já, slöpum. Má ekki. Hvað segir í slöpp? Já, það má ekki vera harður. Þú veit svo geðið, sko. Þú vilja það alltaf. Hættu mér að segja þitt matt fucking banktommi, sko. Ég sagði svolítið koma, þið bara... Já! Þú ert að horfa á mig á YouTube. Þú vorum að sörti svona 3 mínútur. Ísliði drengir. Ég var eitthvað að vonast, ég sá ekki að þú eru komið með leik, sko. Ég ætlaði að vonast að þú myndir hægt að searcha og ég myndi segja na. Rotti Oathbreaker. Yes, sir. Ég gerði eitthvað tíma Sóli Stílu Nóra en ég vann.
Þannig ég veist ekki gera það. Ég hefði sett inn slappan titling, sko. Hvað ekki, en ég er að senda bara á þess að Pála og þú ert bara að notta í ykkur aðra gæli, sko. Eiginlega ég þetta samband líka, sko. Ég ætla að segja öllum í vinnunum þetta ríðinu þannig að hún hætti að ríða. Framsaði í gang, sko. Herri, hætti, ég er búinn að gefa henni YouTube mitt, sko. Já. Nei, hún kann ekki stakt á íslensku. Jú, eitthvað. Hún kann alveg smá. Það Hún kann meira en pólverarnir. er alveg nei. Pólverarnir bara lægir ekki íslensku. Það fyndið, hún var ekki sátt í sagði við hana, hún var afrískan hreim. Hún er búin að búa í, sko, Portugal á þannig aði. I speak like a Portugali. Ég bara eitthvað, no, you African. You African bitch. Nei. No, you African bitch. Þú bara eitthvað þjafnir bossana aftan þeir bara eitthvað African bitch. Það er samt alveg steikt að smunda kynli hún að tala við enska á meðan, sko. Þetta var með leysi ég var í klámynd, sko. Er það? Hvað var náttúrulega að segja? Við erum ekkert að tjá það hérna. Það er alltaf eitt Portugals líka, Papi, sko. Hvað er hann alltaf að segja? Ég rótti oftar ekki hérna. Hvað er þessi hinkjala sem þú þjapp í? Það, hann sklíka. Ég tjappa ekkert í hérna. Og bara spila og eitthvað. Spila? Hvað hendur ykkur bara eitt góðan bara... Spila kvöld bara? Veita eða eitthvað? Nei, Ha? bara spila kvöld, popquiz eitthvað drasl. Íslendingur eða? Já. Ég alveg svo ég hennaði áður en ég var alltaf fullur, sko. Hvað heitir hún? Er þetta tussan sem að Frans? Já, Nei? já. Ég er bara sæðislegur. Já. Ég ætla að nefna við Frans maður þegar hann er byrjað að tala við stelpmanna sem að vinna í leik. Nei, ég var ennþá að fá að ríða honum. Ha? Ég ríða honum eftir ég sagði ég fæði ekkert að ríða. Ég búin að sitja hann, sko. Býttu, hvaðan kom þetta lobby eða? Til lobby Það er klukkan? einn í, það er einn í lobbyklukkanum minn. Á við píkana eða? Já. Nei, það er svo slis. Hann draf 2. Já, fíla. Legendary boy. Það er einn rappela niður, lobby. Nei, Ég er að sverða. Hann er döður. fyrirlega. Hver er líklegur að fara að vinna hann að leika? Bomban er í lobby, bomban er í lobby. Ég veit það ekki, þetta er 2 fljóðtili. Ábyggilega Íran, eða Írak. Írak? Er þetta ekki Íran? Já, annarkvort. Ég segi Nýja-Sjáland. Hann er þarna. Er hann niður í lobby? Foskar. Ég sé sjálf líka mér og við sjá okkur fókin ósla muslimur í norsk. Ég var reyndar að horfa á það. Ég er bara Ég nefnir hissa. ekki að horfa á þetta, sko. Ég er bara hissa að Íran fekk þetta komast að fara inn í Bandaríkin, sko, í stríði. Já, veistu hvað þið þurfa að gera? Já, ég veit, bú í Mexíkó. Já, þið þurfa að yfirgefa landið á sama degi. Já, og kom í landa á sama degi, þetta er Já, ég er að segja það. Þú veist, þið þurfa að Þannig fljúga að- frá Mexíkó og síðan fara aftur heim til Mexíkó. Ég held að Nýja-Sjáland vinni út af þessi kæftaði, sko. Já, Þetta er ekki Svín, sko. sanngjarnt, sko. það var bara að færa grúmpið þeirra til Mexíkó, sko. Trump er svo heimskur, hvað er eitthvað strækir að fara að koma inn með bomba á sér, eða? Ég meina, fokkin Ameríka er í stríði við Íran, sko. Kannski Ég veit það. það. Eitthvað... En þú veist, það er bannað alltaf fænuna, sko. Það var engin áhörendur koma, Svo er alltaf svona, ekki frá Íran. nei, svo er alltaf utanríkisráðar sem fer með og svona, þeim er það ekki heldur, sko. Það er ekkert fylgdarleið, sko. Það er galið, sko. Nei, ég er með shotgun. Það er líka bara galið að Bandaríkinn að fara í þetta Íran-stríð, sko. Hvað er að frá? Heimskir, sko. Eða bara út á Ísrael. Mhm. Það kannar fóru þeir í stríði, sko. Bara fucking kakkar á Ísrael. Svo- Hvað, er erum ekki við- samt að vera að skrifa undir eitthvað á þriðið? Er ekki Já. að ræta þessu? Það er eiginlega verið að gera það, sko. Það er annarkvort það, bara eða setja þið niður ground troops, þú vilt það Þeir ekki. gerðu það í gærandi að hinn Það var skrifaði bara undir svona... Þetta var eins og eftir í stöðun, annars hefði þurft að hann veita, sko, með ground troops, þú vilt það ekkert, sko.
Það verður bara að segja Afganistan. Fucked. Það tók engin held sín, sko. United States bara þannig, bara fucking stúdullu með fucking en þannig að flögin sem með kjarnanku sprengindrættið, hún komin til Íran, sko. Já. Bara tilbúin til að ekki sprengja frá lofti bara með kjarnorku. Já. Þetta fyrst skipti sem hún hefur farið í annan land. Þetta eitthvað ný vél. Það rögl, sko. Hvað þetta ekki að stelþótan að það? Nei, þetta önnur. Hún signalar kafbótan einhvern veginn og kafbótan plaffað. Já, þetta ekki að stelþótan að tótið Nei, B-52. Ég sá svo Íslandi, gauðir í eitthvað hjartáld, sko. Heyrir ekkert í henni fyrir hún var ofaðið, sko. Ég var alltaf að sjá það við vorum að lenda þarna. Já, ég meina, hún flög fyrir ofað mig, sko. Ég bara var í sjokki, sko. Ég held að þetta verið bara UFO. Já. Hvað er dóan? Hvað er komin í grats, eða? Örglega. Já. Hann að pússa. Döður. Ok, þetta er gratsbús grunlega. Það var Það er Nýja Sjálandi komið yfir. Þetta er sem byrjað. Jú, vei. 7 mínútur búnar. Ég það var einhver stöð. Það er á þú veit, sko. Fór einn upp stiga. Ha? Hvað er Þetta drafið er á það? rúf Einar. Draf pingu. Hann liggur þetta ennþá, sko. Heyri hann. En það er stigunum við. Henry Garrett. Gekja Mikið bús. út sérðan. Nei. Leiðilegt að vera að horfa á svona YouTube. Er ekki Grímur hættur að horfa á það? Hætti í streymið. Hann er ennþá að horfa á það. Það er delay, sko. Ég er svo mikið big time en hún sopnar á þeimir. Hvað, er hann það bara sofandi eitthvað hjá Elvi með þetta í gangi og allt í henni heyri Elva bara í þér öskra? Jep. Hún var að fingra sig á með hann, sko. Nice. Gauti yfir stíðan. Týstur ekki rætt. Púsa hann. Jú, já. Nei, Það var gott ránd hjá okkur. Já, ég hef geggja engald. Ég ætla bara aldrei að vera með þetta, ætla að láta mig vita hvað stuð þetta væri. Ég er ekkert að horfa á það. Ég sagði það. Ég er ekkert að horfa á það. Börgulið. Hættu það alltaf að vera með þetta on the side. Nei, símum verður svo heitur, sko. Svo lélegt fucking Setup. að spila í lélegt setup. Spila í sjóarfinu og síðan þetta bara með eitthvað pruppaði síma til að horfa á leikina. Ég elska að horfa á símanum minni, sko. Það Hvað er eftir að með síma þegar þú ert að horfa? Það er hlutað á rúminu minni. Þetta með hann í svona eitthvað stellingu það. Já, bara liggur á rúminu minni. Hann er Bara með bakinu? hann hann er með hann Já. stífan og er með það Ég- bara sem Með að Hann liggur bara hliðin á mér, en það í... Já, og svona gúmitútudrast sem maður getur stilt hann Hvað, upp, bara, liggur hann flatu bara á rúminu? Já. Og ég svona ligg hliðin á honum og get hort niður. Æ, kakkan svo lill pikinn. Það er alveg juicy í line-up, sko. Herru, það er 4-0. Ég held ekki ég og Svenni sem besta setupið, sko. Úi, ég er best að það. Ég og þú, ég er svona langt í frá þér, sko. Hver er með Lazybow TV og allan bakkan? Ég? Ég er líka. Ég finnst ekki heyra að Svenni sem ég eitthvað best setur. Hann er með kúka heyrnartól. Hann er reyndar ekki með rúm á sama stað, sko. Það er ekki nóg. Lazyboyin er bara rúmið, sko. Leðu ég vil chilla og horfa á sjóarfinu og fyrir hann Lazyboy. Ef ég er að spila í Playstation eða á PC-inni, þá er ég bara í tölvustofu.
Ég spila bara í Lisabonu, sko. Ég get það, en ég get ekki sofnað í honum. Ég get ekki sofa á bakinu, sko. Nei, ég get ekki þetta. Þú hefur nú alveg dáið í samfunnu samt, sko. Já, það kom fyrir. Það voru menn ekkert með, sko. Hann leitaði tíminn. Þú hefur alveg sofnað í kolli með ykkur, maður. Já, ég dreipist. Bara áfengisdauða, sko. Drafti einu sinni miðum zombie-leik. Lol. Nól sofnaði bara í miðum zombie-leik. Það var fucking myndið, sko. Að sofna ykkur zombie-leik og brjála veið í gangi. Já. Þú bara drepst. Þeir eru alveg, herru, þú ætti bara að tala í gær, byrja bara að hyggstu og eitthvað og svo bara hvarfstu. Hvað var það? Já, alveg rétt. Black Ops Zombies. Ég var að drafst. Ég reyndar, ég trúi því alveg vel að þú drafst í zombies, maður. Þú er eitthvað, býttu hana og láta hennar zombie elda það, maður. Við ætlum að gera þetta easter egg hana. Það er það mörg ár síðan, sko. Ég var að spila með fyrst brons, hann er bara snar. Upp í litla erfinginu. Eitt niðri hana í skoðu. Það er sífóraðar. Hann hoppaði inn mikið, sko. Já, sífóraðar. Það er ekki að fylgjast með það. Það er svo leiðilegt að ég er svona eftir á maður. Ég geti ekki verið að tísa það nú. Það er fínt. Hvað er menn bara hægt að reyna einaliðina? Hvað er átan kakkanið? Litla erbyggjum nána elektrika. Já. Hann í square svolítið, sko. Já, það er ekki. Það er að opna þannig að ég er að byggja það. Hann draf mig. Einn í hörðinni. Píkaði hörðina. Sé svo illa út af þessu drastlega þetta. Ég veit ekki hvað hann setti í fucking að rúni getið Nei, fucking herð. sé svo illa á þetta. Ég sá ekki neitt, sko. Stúpid. Fílt að fjúa bara ekkert, sko. Bara mýr eða sami eða kæt eða... Ég veit það ekki. Ég bara næði mýru bara. Nei, ég þarf að fara að byrja að setja þetta. Svo sko þetta var svona petite róp, skiljur, svona sexy, svona demure. Já, það er bara svo mikið beig. Nei, Rópi á bal og þú myndi vilja gleypa það, sko, en þitt, sko. Ég myndi að gleypa það. Bara á, hann er að ropa upp með mig, please. Aldrei. Það var svo petite. Já, bara svona soft petite. Þetta lítur að vera spjald fyrir hann að það. Nei. Það var eitthvað aukaspinna. Er ekki Íran hann miklu betri en Nýja-Sjálandi? Ég held það. Það er alveg 1-0 hjá... Jú, það er á eitt að vera, en... Nýja-Sjálandi búið að vera meira í þarna sókn með þeir, sko. Þeir eru náttúrulega kart yfir að þurfa að ferðast svona langt, sko. Þeir eru neyri, held ég. Hvenær ætlaðir að hafa mætt í Bandaríkin? Nei, að tjekka hvað það sé niðri mikið. Þeir eru niðri. Mér finnst þetta alveg galið að... Hvað það gera? Hérna... Tök upp headsin bara. Skalaði hérna... Thomas Partey að bannaður í Kanada en svo ekki í Bandaríkjunum. Fyrir okkur ógæslega nauðgari. Kanada eru harðari held ég á svona nauðgarnamálum. Já, Bandaríkin greinlega ekki neitt.
Nei, maður fossið þeirra naukari, sko. It's grabbed by the pussy. Hvað er það að tala um fokkin DT. Biden? Já. Donald Trump, er hann miðgari? Já. Hann er þenni, litlar mínu. Heyri hringunni, sko. Ég meina Biden, er hann ekki eitthvað barnan í ykkur? Það veit ég ekki. Is Donald Trump Ey! Pýrfæra? Tveir þetta maður. Drullungur 2 OP. Hvað skal við fara á? Bara niður blú. Eða græt strasli. Drá bandið. Já. Vill drá mig. Ég er döður, sko. Hann kemur í kitchen. Kemur. Já, við bomb! Shit, sorry maður. Þeir eru komin inn á side, sko. Ég er stupid. Hægstu. Þeir þurfa að koma að hjálpa þér, sko. Þeir ná í bombuna og sprinta tilbaka. Æ! Blackbeard Þeir Cow. tritu. Nei, þeir tritu ekki. Komin á side. Á hverju fórstu á það inn? Þú fara bara niður blú, maður. Ég draf bandið hann að mig. Já, ég veit. Ég ætlaði bara að drepa, ég var ekki viss ég spyrir um bombu. Fingar lítur á meðan, sko. Með gneit og fingurbúst. Oh my god, reloada með 64 bullet. Maður veit aldrei. Senda á hann. Oh my god, það hann ekki með neitt. Sessan. Blackbeardin átti ekki að leiða að drepa þig, sko. Nei. Hann stóð hlýður á hann. Hvað var hann bara að horfa á mig, eða? Já, Blackbeard var bara að starra þig. Já, það er sólits, bara sólits. Ég er tíma eitt til hann, sko. Ég heiti sólits, hann. Hvað lítur á gaman að Íran að spila í Bandarík? Var það svona bara að sjá hvað mikið af þessum völlum var bara hálf tómir. Já. Dýrt að kaupa með það, sko. Veistu hvað kostar fucking á lokaleikin? Það er ekki, þú veist, $100 eða eitthvað bullshit. Íslensku-krónum. Það er ekki, 10 milli. Það er rúlur. Það er samt milljónur, sko. Kanin er galinn með þetta, sko. Það Það er bara ekkert að segja bara. Það er 4 milljónir. Á hvað lokaleik í... HM. Ódýrast í miðin ábyggla. Það er fucking galið, sko. Þeir eru 4, þeir eru maður ríða okkur í gang. Já, það var eitthvað skitað þetta ránd, sko. Svenni bara tók mig upp að geima þar með að kom ekki. Ég er bara að nota bara one-set byssuna, hún er dröðlega góð, sko. Ertu að nota hana alltaf? Já. Ég fíla samt ekki það hina byssu, sko, veistu, ég er lélega með henni. Með hverju? Nýju byssunni. Já, ok. Svolítið leið, sko. Það var að testa hana. Ég er farin að gunna með one-shot loksins. Fekk bara sífur í grættið. Ódýrasta miðin á Úrslitaleik er svona 100.000 krónur. Já. Úrslitaleikin í HM? Já. Nei.
Hvernig er ekki? Veit það ekki. Ég er að lesa þetta Mikki. Ég er ekki að fara bara eftir hvað þú ert að segja, sko. Þú sérð þegar hann er að svara í hotninu líka, sko. Já. Hringdi síðan þá. Hver er hann? White. Nær að planta það? Já, það ringi það fyrst. Já, Bögga það var með dokkabið á sér. það er ógislegt, sko. Hann viffaði. Vá, hann er heppinn. Ég er ekki að tökja, þetta var frétt, sko, íslensk frétt. Þú fær ekkert nefn fyrir 4 milljónir, sko. Svona... 4 milljónir? Ég veit ekki hvað þú ert skoðað, sko. Það er Assam, veit ég. Hérna er með þessa ódýrstu opinberu miðarnir, almenn sala 2000 evrur. Er þetta lokaleikur HM? Lokaleikur HM, já. Kjaftaði. Verðflokkar FIFA úrslita leikinn. Þú getur alveg fengið dýrastu almennu sætin $10.000, sko. Hvað er Getur alveg fengið, það 1,3 milljónir. Ekki 4? Nei. Ekki 4. Ísh! Alveg, sko. Íranum er skot í stöng, maður. Þetta er leikur, það eru fljótir og hraða leikur, sko. Þetta er bara sem ég las. Eru að vinna að leika og fá svona 5 stíg, það eru 4. Jöp. Klára þetta helvítið af. Ég frétti að Snarkir eru að fara að sofa bara þetta leik, þannig að hann í restin díu bara. Við erum ekki komið 5 kill. Já. Það var ekki svona, hann sagði ekki svona já við double nothing, svona hóra hans. Palli, þú hefði grætt það núna senni? Hafði ég grætt það? Ég myndi ekki bara græða það nýtt. Ég er með 2 kills. Já, en samt þetta er double nothing, þannig ég myndi ekki fá neitt. Já, það er rétt. Þú myndir ekki skulda neitt. Ég skuldi ekki neitt, sko. Stór skuldur. Sagði mig ekki á hann að ég Hvar er myndi þið? koma næst og hann sagði, já, við fínt þér. Akkur hefur það ekki dokka bjáð þér? Þú ert þú? Ég greið það. Hvað er með? Herru. Auj, Gauramar. Bíti. Er hann á þér? Já, hann er hálfa veginu. Vinstra megin. Æ, ég vissi það ég held að tímið til að vera með þetta. Ertu glataður? Dokka beði hóra, maður. Ég vissi að hann kemur að það, sko. Ég var ekkert að pæla í þess að ég held að tímið til að vera með hann, sko. Þannig að þá er það bara skuldin, sko. Já, veit. Hann er ekki að þá píkaði, sko. Jú, nú. Píka hólfið. Fór inn í litla erfi. Og eðalega skjöldin, hann er farinn. Hann er litla erfinu. Ég veit. Gaur White, litla erfinu.
og veit ekki meir. Jú, hann að gera hólu og eitthvað í Baló-hólunni. Þannig já. Hann bara eisaði. Þeir eru 5-4 og þeir eru að tapa. Nei, það eru 5-1. Já. Ljúks. Það var bara að spila dokkabí og hringi eina gæja á milljón. Já. Ég bara tókur hingað 2-6. Bara elva dokkabí. Svo náðu hann ekki að halda honum. Það er 2-4 og hann er bara að taka dokkabí, sko. Ó, djúks. Þeir fara ábygglega niður. Að taka server eða? Taka headsin eða hvað ætla að gera? Þeir eru 2 uppi, máttu. Já. Föru bara... Grat. Föru bara fucking server. Það er dört. Já. Dört og blue. Ég skal vera blue. Nei, föru bara dört. Skal spila með Heartbleeds. Water hydration break. Í 10. hita. 1-3, 1-5, 3-5, 3-5, 14-3. Já. Já. Og hann er gull 5. Farin á R6 tracker og trakka hann er fótt. Þetta er eitthvað champ-player, sko. Sen er nógan tíma. Þeir eru uppi. Hann er ekki náðu sínum, sko. Það pingaði helviti. Hann bara strækir main. Ég strækir besta operatorn. Nei, hann fíla bara byssuna svo bygglega, sko. Valk. Hann líka er ekkert... Hann rippar C4 bara eins og hann vill, sko. Já. Ég er að hringja hann. Það gonnaði strax sånt. Hoppaði niður og drafta. Tala um mig. Good job, eitthvað Lord og svona. Hver? Ég skal neita skjöldin að spila hans. Eða ekki? Hvað er hann að smóka? Ertu halvviti? Það er búið dokkan, sko. Það er inná. Trúski. Tveir á fucking White Hollowinu. Þetta er Doc og hann líka hérna. Hann fór niður stíðan Doc og það er 3 hérna. Þetta er glata tímits, maður. Slowpíkaður. Nei, ok. Jú. Það er prífaraði og quickpíkaði endan. Akkur fengu attack. Akkur er hann 15-3. Ja, þetta er galisk. Þetta smurf er það.
hoppar í það. Það þýðir bara eitt. Það er í Er það tort. að fara niður eða? Það brunnur. Þetta er alltaf run attack, sko. Hann er ekki með þessa byssu í fucking attack. Ángjöks. Þú gæti ég gert raskat, ég álg svo með pík. Nei, hann smókar. Svo er ég aftur komið pík, nei, flass í grettið. Þú veist. Bara já, geðið þránd. Enginn taka hedges. Hann bara því forsa þetta sem ég ætlaði að hafa opið, sko. Það er ekki þróttan. Hvað? Já, hvað? Já. Varje år. Dört. Já. Ógeðslegur gaur. Því þarf ég að heyra eitthvað skrítið. Hvað er playið? 3 skildir eða? Já. Já, ég veit það ekki, sko. Fara ekki niður? Getum alveg farið í dört með eitthvað skildið. Já, ég var niður dörst, sko. Það skal vera Monty bara. Hann er svona C4 kongur þessi gæði, sko. Það er að tísa. Ekki pússa inn áður en pípan er þarna, skilju, það er bara instant, sko. Já, nei, hér er allt rólur. Ég er bara að segja, skilju, ég er bara að segja. Svo kom maður með klass. Bara klingum hann á breyku og þeir eru með að spila klass, þeir eru 4, sko. Ándjúks. Við erum svona ekkert múin að tapa í dí, sko. Það má síð. Já, það er löngu búin að vinna leik. Já, þetta er bara eitthvað ógeð með þessi drastlega þarna. Þú veist, að vinna rándið að tímindin ég ætla að vera með hann, sko. Nei, nei. Getur verið Plaffaður opener, í já. bakið, sko. Það veit sér.
Er hann aftur með þessa byssu? Eða þetta einhver annar? Það var opið Það er held opið, síðan. ok, ég var að sleppa þessu. Já, Já, veit ekki hvað hann pússa, sko. alltaf með fucking dokk líka maður. Yes. Hann er pott og þrið, hann er gimpið sko. Já, já. Hvað? Gimpið er niðri frá ofan blú. Myrti mig bara í glugganum sko. Jésús. Hann er bara frá hann helsi sko. Skal ég þarf að deyja sko. Ég held ekki ég vissi hann var þarna, en hann var ekki uppi sko. Tvei tímas komin niður í server, ólega hringi hann sko. Ekkert. Veit ekki hvað hann er. Flank drone eða? Hann er ekki stafn, sko. Það er algjör róta, sko. Ég ringi aftur í hans. Já. Nei! Nei! Hann! Hann er döður, hann er döður. Oh my god, það er ég luffaði svo. Já. Þessi gaur var líka bara eitthvað skrimsli, sko. Gaur. Það er tapet sem ég hætti síðan, sko, forever. Wow. Já, það var gott kallandi að ringi hann aftur það. Já, ég ætla ekki að fara að gera þetta. Það væri... Það var ekki þar að... Ég fekk 17 stig fyrir þetta. Ég 21. Það kom alltaf miklu meira en ég. Ég veit það ekki, ég held að það var alltaf saman. Það er ekki. Fór að breyta það. Það er ekki fint að gull kemur ekki, maður vinna leikinn þær. Já, djöks. Sitt var þetta ógísliðu gaur. Svo það var ekki lengi að törna þið, sko. My god. Það er nörfað hennar haglara, sko. Já. Svona er nörfið haglara, sko. Og DMR líka jafnvel, sko. Já. Og OPD. Herru, Íran var að setja hann. En nú? 1-1. Þetta. Þetta er leikur, sko. Þeir að skila ef hennar leik. Sitta sokk ofan í tromp. Að rífa sig úr og ofan, það er bara með sprengjuvesti. Það varstu búin að segja til þenn að gauðra voru hvattir til að nota skótult vesti í leik. Nei. Ég er ekki að djóka, sko. Eitthvað heavy light efni. Og menn voru að máta það, sko. Hvað er í gangi? Við ekki eitthvað... nosebleeds. Flott barki hjá Nýja Sjálandi, sko. Fucking volley.
Hvað ætli líka nú að séu auglýsingar í Bandaríkjunum eða eitthvað meiddur? Svo við þurfum bara alltaf að horfa á vatnspressunar. Okkur fáum við ekki auglýsingar þá? Þessu hinir. Viltu auglýsingar? Nei, ég er að segja það, af hverju erum við ekki með það? Því við erum ekki ógislýr. Hvað er margar vatnspressur í leik? 2 eða? Já. Það er galið að hafa að það er ekkert slæmt. Það er hiti, sko. Þetta er ekki Katar, sko. Þetta er bara stúpid, sko. Það var líka ekki að vera í öllum leikjum, sko. Stundum er bara eitthvað 18 gráður, bara já, við erum vatnspassu. Já. Sá einn, það var 21 gráða. Bara, já. Har eitthvað map? Ég meina það að horfa, það er nú að læra eitthvað eða. Já, dýks. Ég var 1.5 eða eitthvað, ég var 1.4. Hann er ekki ára á elli. Ég held þetta bara Svenni. Er þú ekki að horfa svona? Jú. Já, ég setja það í hitt What's and learn. Nei. Hvað, þetta bara komin í cozy að horfa? Já. Tjú skimpar þetta í síðasta leik, maður. Líka við að maður banni bara sentri alltaf núna í Með tíu. eitthvað bronska. Það er rétt. Ég veit ekki hvað, hann fekk mörg síforkill í þessum leik líka, sko. Left the game. Það var hann bara að sá að hann var í platt inn í liðinu og bara ég er ekki að vera hardkill, ég var lúsir á hann. Solo kill, bara glimti þessu. Við erum aftur á snúmur 4 eða erum við að kvipta? Ég veit ekki. Við erum til í kvittar, við bronskaði hjá okkur er í PlayStation 4. Já. Já. Sæll. Alltaf þessi betra bara að gonna það. Nei, á play. Það er betra hann, ég var ekki brons 4. Það náðu ekki koppur. Þetta er eitthvað Mexikani. Þegar ég er bara sundlegur og er ekki eftir á PlayStation 5. Eitt af þetta pening sem er bara í... Nei, hann myndi pening svona að borga ykkur æskur, það var ekki heimtið sín. Það er hann æskaði hildi sín í Mexíkó. Nei, það býr í Bandaríkjunum. Þetta er rosalegt rótið. Skiptir ekki máli, það er hann kveitsleik. Fyrir við. Já. Ég fekk 22 fyrir þetta. Ég fekk 39. Þetta ætti að vera stig, sko. Svona 5 stig, allavega eitthvað. Það er eitthvað. Þetta er bara time wasting. Þetta er líka að vera svona smá -5 stig til að vera að hætta. Hvað er sann að fucking rjóta það? Nei. Ég er næstu að sofna samt, sko. Já, það er rjóta, bruff! Skil veginn. Þetta var sýnslegt. Já. Já.
Herru, við eigum að vinna hennar leik. Við erum að spila móti bronskjarnum. Það var með hann. Mótið hann. Þetta Við erum með 3 í platunum. Já, fáum svona 3 fyrir hann leik. Við vinnum, já, bygglega. Eða þessi Curly var upp í plat 2 og að fá þarna 17 kills. Látarróð. Á hverju þetta gæðin, já, PlayStation better than Xbox. Herri, ég ætla að gera Nazi-merki á vegginn og svona hnífa gaura til að láta það sjá það. Halvviti í leiknum þar, sko. Þetta er svo leiðilegt mapp. Já. Hvað djöfull eru margir að reppa blika búninga? Dómarar og markmenn. Það er bara engin kætt. Nei. Skilða ekki, hann er gunner, sko. Já. Það er alveg nasty byssa, sko. Já. Hvað er svona hættur í Black eitthvað? Black Myth Khan, hann fílar ekkert Black Myth og hann er ekkert spila. Fyrir leikur það. Spilaði allan dag og svo. Bara leikur spila um því. Hefur þú ekkert spilað? I get it. Nei, þetta er ekkert fyrir mig. Mér svo fokk fyndi að hann klikkaði tvisar á hann að drepa rottukongin hann Nóri, það var málið í honum. Hann var svo mittus. Hverju byrjaði hann bara ekki nýtt? Ég veit ekki. En er það ekki bara í fyrsta level, hvað skal ég segja það? Nei, nú 2. Fyrir upp í 32. Það var geðið. Já, hann fattaði það ekki. Og svo var hann að gefa mér rangar upplýsingar með það. Textan klikkaði ég á því líka. Tegnum því að spila tvisar. Svo var eitthvað meira, ég var Google ekkert fyrsta playthrough, sko. Ekki með trophy, sko. Hvað er maður bara mættir í pianoð? Já. Gauð, hvað fucking ass fucking electroclaw er það að mást að gera? Svo sjáðu ekki glugganum. Everything has a reason, bro. Rubin. Hann er með mig á drón einhvers staðar, já. Skjöldra komast í hann. Ég er komin í bak. Hægra megin. Ég veit bara núna en hann var hægra megin. Það var bara hámur. Hvar er hinn? Justin? Blackfield vann. Þeir voru ekkert með þetta á bryggti, sko.
dróna þessa kundur maður. Ég var drón all tíman, sko. Já. Þú veist, eiginlega hvað, þú veist, erfitt að skjóta drón með þessari byssu, sko. Mósibyssunni. Nei, kæt. Já, fuck. Tekur bara út skambissuna. Já, hún er svo mikið betri. Six shooter. Restuðu við. Tím fyrir ískalda Coca-Cola. Getið þið fengið kill í liðinu minni, eða? Ég veit ekki. Say no more. Say less. Það var direkt í stiganum á hann, sko. Blackbeard bara röllt upp. Lappa bara fram hjá dróni. Nei, það er Mossi. Það var massa. Svona líkt. Ég var með drón í yellow, sko. Hvað veit ég hvað er að gera það? Hvað er það? Það er að koma aftur við blitzið. Blitz, að fyrir í... Eða einhvern skuld. Tísan. Það var að taka barbi, sko. Ekki en hommi, sko. Klappaða smók. Já, Lol. fíla það. Blitzið líka hérna. Nei. Jú, búsa upp. 40 HP. Nice. Ég held ég að dreipið twitsina, sko. Skjaldabalda maður. Pála ekki neitt í stíðanum, við erum kökt. En það var í tekinu leik. Baldur var í stíðunum, sko. Jó, ég stíða það. Já, ég er að segja. Veistu við ekki barbeðið neitt? Já, bara bjóða klöts fyrir C4-ið þannig, sko. Já. Já, voru ekki neitt í stíðanum, jú, voru með Baldur í stíðanum. Já, síða það er Baldur bara ekki trap? Nei, ég er að tala um að senda það. Já. Fyrsta rándinni þá var ég hinum en draf 2 með grill. Það eru Austuríki Jórdanía maður, slæðin í 4. Já. Þegar ég held ég bara að nota einhverja drustleiki í endan, sko. Ég var á Ástralíuleikinn, fucking blindfullir. Gauðir, ég var það svo seint hann daginn, sko, 7 eða eitthvað. Það var ógeðslegt, sko. Ílóð skal sér aðrið bara að hóa hann, sko. Andíks. Það er bara að trýta kallinn. Það er bara Seeds og HM og ekki vinna. Ég er bara að vinna life. Ég er að platta í lífinu. Já. Það er svolítið annað.
Mountain er að fara að geta þetta svona. Það er bara svoleiðis. Fjúsar eru að geta þetta. Hvað er það? Toiletpúsa? Nei. What the fuck? Það er einn hérna. Banna að hlaupa til vinstri. Ákvæm að hlaupa til vinstri. Nei! Líka hérna með. Já, ég sá bara einhvern þessi fucking rúmi. Þetta blindar maður geðsamlega. Hata rúmi. Nefnum þegar ég er að spila. Dokka baby. Ég er ekki að fatta hvað hólu þessi gæði er að spila þetta, sko. Hvað er þetta? Hann er á hálfi. Já. Hann er með þetta bara. Þetta er OP, sko. Já. Já. Já, látum það. Two attacks með defense. Já. Íran 1, Nýja Sjálfland 1. Hverju sett hann? Just. Þekki ég einhvern Taremi. Er Chris Wood? Þekkir Taremi eða? Já. Hver er það? Strækir hann var einu sinni í Porto. Já. Þetta hvað núna, hann er Olympiakos núna. Hann að spila á móti Liverpool í Champions League. Morgun, þetta byrjaði seint, klukkan 7 er fyrsti leikur. Þetta er alltaf í Bandaríkjunum. Já, samt leikinu voru alltaf að byrja klukkan 4 eða ekki, í dag. Portugal klukkan 5 síðan daginn eftir. Byrja ekki spot 5? Getur verið. Það var náttúrulega svolítið margir leikir núna, sko. Þetta 4, sko. Spotn Jordani er náttúrulega, þú veist, ekki á eftir, hann er á morgun, sko. Í Austurríki, Jordani. Já, klukkan 4. Á morgun. Já, það er engin leikur af það nú. Nei. Þannig að það er góð leikið. Frakkland, Senegal, Írak, Norður, Argentína, Alsír. Já, mér langar svo Noresk. Það komur eitthvað svaka heimildamyndum á Netflix. Já, það er það, sko. Haaland er að runga sér frá myndalunar. Er Haaland bara ógeðslegur? Já. Þetta er búin að segja að Channing Tatum er að leika hann. Já. Hlið við hlið. Gamall að kruppaður Haaland. Hvar er það? Er hínum meginn uppi? Nei, það er ekki. Fucking lengi að það er ekki um fórsóð.
Gaur á klóstinu. Það ekkert á veggnum, sko. Ég heit skauta. Já. Nice. Tók líka heinarlegt að glóna en bandið er dauður, en nei, my god, hann kopa aftur út saman stað. Já. Hoppa aftur út, þetta er fucking geðugur eða? Þetta er fucking geðugur. Hvað er þessi bandits, maður, í þar? Kæl. Já, nei, ná. Já, rísablúmina beint til vinstri. Geta klóstunni. Bakvið endanum eða í Nei, miðunum? ég veit ekki, hann bara var hana. Aftalega. Það setja eitt fakadrón úr klósett. Hvað er mont? Að klóstunni. Það er ekki sama á hann, sko. Að klóstunni, beitla herri. Aftast. Reisarblúm beint í vinstrafurinn. Ég dref hann ekki. Hvað er Monty hérna sólubúsa frá Ég veit það ekki, sko. Pælið við erum með Monty með okkur. Það verður aðeins skemmtilega. Bara niður eða upp. Niður þetta. Já, niður. Bara kukka þann upp eða? Fattu ekki alltaf hinum megin núna. Það er maður ekki fórnbólturinn hörðuna. Já, það er mest svo erfitt að fara að vind. Hvað? Ég aldrei hundur í. Hitt er svo langt. Ég opna vegginn bara með softspritz. Veggur. Svo finnst ég auðvitað ekki verið klán. Tja, raskaði. Já, það er bara eitthvað þrjóðast titlingin og raskat. Það er einhver börn að horfa, skiljur. Sjónvarpið, þetta er bara auðlýst hvern sem er, sko. Fyrsta myndi var svo fucking fyndin, sko. Gauður. Ég mælti með henni í dönsku í þarna... í MSS. Hún slökkt á myndinni kennarinn. Atrið þarna hinn með puttan í raskatana og hinn á ríðinni. Þeir eru hínum einn... Jöffi. Myndin er svo fucking gróf, sko. Það er gróft á dralli frá þeim, sko. Ógislega fyndin, sko. Þeir eru með vitsi líka. Ertu búin að sjá hana það?
Ég er ekki svo neitt að þessu kvándan. Þetta er rullu fyndið, þetta er svona svo ógislega vandrarlegt líka, sko. Man líður bara illa stundum. Mér finnst svo orðið að horfa á vandrarlegt, sko. Eins og ég hætti að horfa á Office þettina. Ég gat það ekki, sko. Þú myndir ekki mikið að þetta, sko. Það var allt vandar, man líður stundum bara illa, sko. Svenni er að hrjóta, ég er ekkert eitthvað. Hvernig er fucking þörmöðin okkar alltaf að beina? Ég veit það ekki, sko. Ég er ekki með hard breach, sko. Gæt. Useless þetta er mér núna. Það er með bombfjöndina hana. Þetta er klatagur, sko. Hann har bandit líka. Fucking gúmaður. Baku A-bomban hann. En það baka bomba. Nei, PS-bötan Xbox lillegur. Hérna. Já, þetta er ramtóndansk. Nei. Ég var að tísa hann og láta hann banditryggja. En ég náði hann ekki að því ég var í gúmaður. Drapa seinna, sko. Það vissi ég alveg hvað hann var, sko. Þannig að þetta sinni var ekkert verra, sko. Nei, er Rikka búinn að spila Guide? Castle? Nei. En Castle segja. Nei, búinn upp í hús. Það er að fara niður. Þannig að þetta var strategíðan. Sletsinska. Heyrðu róta? Hann er steinsóðandi, sko. Senda þú bara, nei, hvað er þetta? Litli snullinn. Andjöks. Hann sotnar að leysibóin lítur að vera. Tölvan það þeir ekkert, hann ekki með sjónvabæri þetta inn í rúmunu. Nei. Það er ekkert horft það í appinu núna. Hún er ekki fíla að ég hefndi svolítið kolli, ég rít eins og andskotin, sko. Ég hef alveg verið með þér og sotnað á þessu. Já. Eins og. Fullur það? Við minni það, sko, ég man ekki eftir þessu, sko. Var ekki bara hrótur? Skal ég segja það, bara að hljóta. Ætli að reinforce upp eða? Hvað meginn? Býði þetta með drónin, sko. Klukkan er bara 2 og gæm döður. Er þið döður?
Steinsátt maður. Þetta powernet, já, heyrðist bara. Papa Pig mættir sko. Ég rýt ekki. Já. Ký. Já, ég rýt ekki þegar ég ligg á bakinu, sko. Og nóg hræst núna, það getur vel sýt. 5 tíma nap. Það er bara nefnir langt í ykkur. Ég hætti tilbaka. Ég vaknar í hverskið sem segja sér svonandi. Ég er hættur að segja það næst. Það er bara að Já, hlusta. og það er alltaf frekar. Það er einhver hrjótur í gangi. Er eitthvað að frétta? Já, valpvindal, ég er hrættur. Hundana? Undir rúm? Nei, það er í... Við séum. Sýfór, heyri í... Erðu. Fuck it. Jú, spottum að skeiðan. Oh my god, ég er hrættur. Hún er ekki starrað þenni, sko. Gauðir hann fyrir niðað mig, sko. Það er ekki sem getur tekið hats, eða? Ég er búinn að taka þetta. Viltu þetta ekki hitt þessi? Er það ekki? Það er gaurið það, sko. Ég er svo líluslegt. Sjá gaurinn á niðri, sko. Ég get ábyggilega að droppa og planta þessi. Það þarf að sjá, sko. Íðurlega bara allt fyrir ofan. Ég er að þið. Oh my god! Nei, Hvar? hann er inn í Toilet. bedroom, beintur frá mig. Hægra megin í bedroom. Sætti. Þú ert ekkert undir toilets núna, sko, ég veit ekki hvað þú ert að gera, sko. Hann var inn á toilet, gaurinn. Rýtu fyrir ofan. Ég veit ekkert hvað hann dóð, sko. Það sagði bara, verð inn í toilet. Það er svolítið. Yes, vel gert. Fáum ekki MVP celebration. Já. T to the bags. Gert alveg þetta. Já, líka það T to the bags. Það er eitthvað ógislega stressáttan mitt. Það er ógislegt. Já, mikið baby the clats. 23 stig. Nú reng. Fyrir. Ég fekk 3 í victory bonus. Ég kom í Silver Einar, Balló. Ég fikk 26. Til fyrir alltaf 3 minni. Hvað skemmi nú? Já, kottu mér í gull, maður. Ég er bara komið okkur hingað. Núna redda þú gullinu, Herru, sko. ég var MVP þráleiki rauð eða eitthvað, sko. Ég var líka með 6 kills. Klats líka. Ég er bara að segja, ég er búinn að vera MVP þráleiki rauð. Það vantar svona sverð, sko, og var ég að fara í plat í kvöld, sko. Fyrir utan eitthvað var ég eitthvað MVP. Þið myndu vera að tapa ef ég var að spila, sko. Sérðu, þetta er svona glutur opið þér. Það var Svenni. Í eina sem heitir Svenni er Ándjóks, ég finn ekki eins og lykt af þessu. Ég er ekki til hliðina og ég bara get ímyndið með lyktina sem ég kemur út í það. Hvernig? Robin, Ekki ógísleg. ógsta lykt.
Þegar ég á bara 4 level eftir fyrir sledgeheadgeri. Sætt. Ég líti að vera mjög ekki svipað. Alveg. Þú er búin að spila mikið leikjum. Jep. Má ég segja. Fyrir my career. Það er ekki hægt, það er komið leikur. Jú, 78 leikir. Svo erum við konum með það og bara bless Krimisjáns næst season. Við erum að spila móti gæjanum okkar. Þannig að PS og Cynics. Erum við kukt á það? Nei, við vorum á toppum. Fuck that. Ég bannaði Outback. Nei, við bannaði Fortress. Þeir bannaði Outback. Hvað er það Casino Royale? Ég vissi það. Nei, þetta er hérna Spectre. Shit. 2-1. Þú lítið mark. Þegar þú ekkert komin undan mér. Hvað meina, hann var að skora. Ha? Hvað mín? Nú er ég að horfa 54-10, 54-11. Já, ég er bara 53 mitt það sko. Já, svona var þetta á hann mér. Nú er ég komin í appið, þá var ég langt undir. Spóil! Þegar spólar öllu markanum fyrir mér. Við erum samt alveg stúdrar í þessum appi, sko. Ég skil ekki hvað... Veistu hvað ég var í fyrst? Nei. Vinnreitið mitt. Ég var 1-11, hann 1 tapaði 11 fyrst, sko. Það var ótrúlegt. Gali að henda mann í djúbulegina bara í þetta, sko. Það var geggjað mark. Ég vil spila. Já, flott. Jókurum. New Zealand. Tóku þér haka í byrjun, eða? Nei. Það var bara rúkbíliði sem gera það. Já, það er svo gay, sko. Það er ekki geggjað. Hver er að lýsa leiknum? Gunnar Rómsleif, svo já, spilaði fattaði bara strax. Ég var á að segja það. Þú veist ekkert voru að segja það. Jú, tókst það úr munnum á mér. Já. Er hann bróðir Ormsleif Gellunar þarna? Það veit ég ekki verið að skilja þann, sko. Sem var stólkuð í fucking 20 ára. Já. Í sko 20 ára eitthvað, sko. Pæli í þessu. Það var ekki skall. Byrjaði ekki sama þegar hún var 16 og hann var 50. Jú. Það var ekki ógislegt, sko. Þetta er bara gæðin eftir að sitja inni bara fyrir þetta kjaftaði, sko. Fari ekki svona dóm. Hvað, er þetta ekki leifilegt að fórundinu lifa þetta? Nei, 16 er leifilegt sann, sko, heldur þessu. Ég er ekki með drullu sem það er bara ógislegt, sko. Ég er að tala stólkið í 20 ára eða eitthvað. Það er svo erfitt að sanna stólk, sko. Það er alltaf búið að sanna að núna í Reykjanesbæði með þess að gæla þarna. Hún er psycho. Já, ég sá hann sér Dominus, ég þarf ekki svona að horfa í augun á hann, sko. Ég held að hún myndi stólka mig, sko. Það er bara að ég ríða þér. Nei, ég sá hann líka á Tinder, bara heiða hana. Gæla sem var eitthvað frétt á hann. Hvað frétt? Hvað? Bara að vera kæra hann núna, fullandi stólkar. Ég held ég veit hvað þetta er. Já. Það er að menna að deyja hólfinu. Nú er hrættur. Ég held þessi opið hægra meginn í prísinu, sko. Ég er með drón, má ég sjá eitthvað? Já, lóka. Hann er í hurni. Brýtsinu. Eitt á B. Á, það er.
Seafruit Brít. Hann var ekki bak. Jú, hann er bak. Jú, já. Drónaði maður. Já, ekki drón. Þetta er baka barinn. Ég ætla að hringi hann aftur og pressa þegar hann svarar mér. Tísblad. Nei. Já, ég er svo lélega með þessari pissi. Tísplantaði hann. Passaði maður. Er þetta versta gunfight í heimi? Já, liðu bara. Nei! Ég er svo lélegur! Þetta var intense, brother. Herru, við erum með Benjamin Netanyahu í liðinu. Yes, hvað liðið að vangið maður. Æ. Woo. Getur nú ekki að það á Kaito bandit neri, sko. Það var OPOD og DB. Þetta er Benjamin Netanyahu. They have nuclear weapons, BB. Ég hef ekki skilur bara 2 tíma til að go Fortnite. Nei, bara einum. Fucking... This Andy. Fast að hlæja og svo Netanyahu, en að... Sko hálfvitar í þessum leik, sko. Það var líka svo fyndið að því að mými var að hann var komin í Seeds. Þú komum að sjá það líka? Nei. Jú, Já. Jesús. Það var svo fuck fyndið, sko. Typisk Andi, hann er gott að hann gunni og það var að senda á mig, sko. Ég ætla að drepa svona 4 sinnum, ég er svo lélegur, sko. Svo er það með einu Ronaldo, séu ekki er. Hann setti bara hlátu kalla, Benjamin Netanyahu. Ég var að taka Fritzi úti, eða? Eða ekki? Uppi aðra megin. Ég skal spila ykkur neitur með... Hvað er bennuðu? Hvað með neit? Ég er svona spá að taka og fara upp, sko. Nei, það er heimskulegt. Alltaf langt. Ég spila bara Thatcher, fuck it. Thatcher? Er ekki með Bandit og Kite? Nei, Tómkite. Bandit. Já. Það væri sniður að spila fucking... Þetta er með mute líka. Þú getur bara hringt í hann. Ég langar ekki bara ekki að vera... Dokka upp í alveg strax. Við erum að hólu, sífrólu, býta þess. Það tísa hana. Það er ekkert að vegnum, sko. Það er að setja á veginn. Jú, það er að setja veginn. T4. Wow. Það var mjög fyrir mér maður. Ég myndi bara að fara til þeirra og byggja bombu og fara til þeirra. Hvað gerðist? Það var bara direkt hit. Ég var bara Netanyahu að Já. Hvar eru þeir? Þeir eru það sem við fyrir alltaf.
ekki með Ekki það á Operator. Hvað kemst í langt hérna? Alltaf leiðið? Okay. Það er hérna í græna stíðan. Það er hérna í græna stíðan hér með við. Veistu það? Já. Ok, þú ofaði líka. Já, smúkaði bara niður. Svo ég líka rappilega að fara bara til hinn, hana rann. Passaði bara stíðin þar líka. Jétta hann. Nei! Hann er svo vík. Já, hann drips... Nei, það er hann. Bombar ekki það lengst niður, Nei. Shotguns maður. Ég skil ekki, þú veist, af hverju þú alltaf að gera svona defensive maps? Af hverju ekki bara, þú veist, það sér... Já. Bro. Hvernig var að vera með map sem var í 50-50? Ég var banna mute og... Nei ekki. Heyrðu, Íran jafnaði. Goddals. Þetta er leikur. Ég var banna... bandit. Það skiptir ekki. Þetta er svo langt í spilaði þetta sæt, sko. Næsta, við opnum bara úti og opnum herbyggja. Já. Það er rétt. Hvað er að púlsætsbúna? Já. Ég skal spila Striker. Var það ekki Blackbeard? Jú. Svo býði bara það inn í herbygginu vinstra megin. Okkur unni ekki fyrsta randið, okkur unni sér bara beig svona léður. Vissi sjátt að mig hérna byrst núti allan tíman, sko. Ég er bara, þú veist, ekki bara að drefi close range með þessari SMG. Já, ég klart það með innvægt pikk hann ekki svona upp, sko. Ég sá sko hann ég gunnaði mute-in hann, þegar hann var að flinka. Gott að vera með hann close range, sko. Þetta er fyrir SMG-in með mute. Þú veist, ég er hræðileg með henn, sko. Stundu fæði maður svolítið, þú veist, þegar þú ert að hardpíka með henn og ert bara svona one-shota. Það er ekki mál. Það er svona just kill. En gunfight, það bara glimti því, sko. Það er bara spray and pray. Það eru 2 staðir hérna. Það er lítið ári hérna. Já. Sér hvað ég kann á það map. Meira sé að búin að pinga bandinu. Hvað er netan á hún að pinga fucking rapbolt? Það er þessi gæðir eitthvað smart. Það er með C4-hóluðina, sko. Passaði? Það er að taka fucking... Já, ég veit ég var bara tísa. Er það náttúrulega búið með C4-ið? Jöp. Það er eitt lifandi. Já. Við vorum alveg með það. Já.
Hvað rössuðu þeir? Mér langar að vita þetta, pús sko. Þau röskuðu bara hann í hurðina hann að hliðina við vinstra megin. Ég vissi ekki hvaðan komast þetta sko. Nei, fucking fljótt sko. Kapitán. Vasspass og markmann liggur bara í markteignum að södra. Ha? Hvað? Þetta er svo grilla mót sko. Ég er að bíða eftir eitthvað byggja kætin. Þegar spila kættu það. Nei. Oh my god. Ég var að íta á hann á fullu sko. Ég sko svo lítið eftir maður. Fuck it, þurfum að geta ringið upp á hafst. Bandið. Nei, það var ekkert. Vinnum það bara í gunfightum. Þegar ég þetta bara traps. Akkur er Goyo. Hann er bara Goyo, hann er bara kökk okkur með þessi Goyo. Ég lofa það þér í. Nei, ég ætla ekki að spila það inn á sko. Svo við erum bara í hérna megin, já. Það er alveg gott sko, þið púsa þar, það er easy kills. Svo veit maður ekkert hvernig þið spilaði fucking attack sko, það getur verið ross-kuntur. Skil ekki þetta rótið hérna þá, veist. Gekkjaði að vista innfattinu sinni þetta. Ég er í mjög force þetta bara, fyrst að... Já, byrja vel. Já, byrja vel. Að koma, glugginn. Það var bara prífaður þetta drasl, sko. Getur þú verið að mynda alveg hann í baki? Ég er myndalega hvað, hann er að koma, sko. Komin. Er maður að taka hann? Já. Komin inn í litla herbergi. Tveir, sko, tveir. Það var ekki eini gæðin, sko. Hvernig er hann lífandi? Svo það var þörmadana, þeir fóru sprinti. Þeir spilur svolítið það? Við að fara nýður. Þetta frost er bara nöðir. Okay. Þurfa að droppa þarna, sko. Banna bara fucking þörmad og eitthvað spila fucking eitthvað sem lokar. Já, ég skil okkur að tapa. 3 siljuga. 4. Hann er unranked hinn. Já. Það er galið matchup. Já, 3 gull, 2 Hljóttum ekki með svo mikið, sko. Þá er það bara vangið, sko. Ekki nefnir þessi Benjamin Netanyahu, hún sé bara eitthvað dæmum fyrir, sko. Já, með 1 kill á botnum. Af hverju ég ekki líka þetta með kætin? Ándjúks. Er það grjóthart eða? Jep.
Skeggjaði leikir, sko. Új, Sönnu bara mjútaði sig áður en hún sofnaði. Nei, ég byrjaði að spila, sko. Nei! Já. Hvað spilaði? Hvað? Apaleikinn? Wukong? Já. Ertu bara með struggle boss og halda það vakandi bara að spila? Já, þetta var náttúrulega Þú sátt í svona 5 mínútur. Já, svona nappar það, haus. Er það? Ég tek svona 7 klukkutímana. Það er bara fokkinn svemm. Herri Baldur, ég seti skjöld og frostramp hérna í litlaherbyggi. Já. Já, það fer ykkur í það. Þeir drónuðu ekkert, sko. Ok. Ég er með 3 frostramp inn í bak. Undir glugganum, upp í stegunum og þarna... Það var ekki reinforce út af ekki. Fílaði bara ekkert. Mjúti vængin. Hann mjútaði drónhóluna. Já. Fyrir að koma eða, sko. Opniði brítsi. Hvernig fikk ég kill? Já, hann hefur Hann er verið búinn að fastur. droppa. Ég heyrði það ekki. Ég heyrði það ekki. Ha? Það er eitt hjá mér. Eitt mér. Ég er fann inn í litlaherbyggi. Ég er kukt. Hann brann hann 10 á því. Var reyla að drepa hann aðeins. Tíma hann bara. Ok, hann Hvar er er 10 á P. Hann er á búin að sætin á A. Hann er rótitar á A. Nei, hann hekki nú að... Öruglega guldast. Ég var að hlafa. Ég bjóst bara ekki við honum, sko. Því þú sagðir að hann væri alls ekki hérna, sko. Ég sagði öruglega inn á A. Þú bara reloadaðir í miðri hurðum. Ég veit það, ég bjóst bara ekkert við honum, sko. Ég var að fyrir lóta og í králts. Bruh. Mistum 20. Ég missi 3 meira og græði 3 minna. Hvað er þetta að sangja? Jöp. Gæti að drepa hann líka, sko. Skýtið samt að maður heyrði ekki í frosttrappinu að ég fekk ekkert svona traslaði neitt. Nei. Já, ég. Maður sjá. Hvar síðan maður aftur þetta þannig að... Hvað er langt í slettstrasli? Það er hann að fyrir ofan... Battle Pass? Nei, hann er ranked placement matches. Hvað er það? Fyrir ofan shooting range. Já. Ég fæ núna eftir 4 stig að fæ ég 3000 competitive coins, síðan 2 pakka, síðan 5000, síðan Ég er með headgear. 16 leiki í það, stuðið maður myndi tapa all. Í alvörunni meðan það var 34 ef við töfum millum. Hjálfurinni? Þannig að það 10 plus 4. Ég var bara þau eftir, sko.
Ég kom með 6 og... 16? Þannig að það vantar bara 6 og síðan 10? Já. Nei, við vantar 4 og síðan 10. Þannig að við vantar 14 bara. Þú með sérskilja? Já, það er YouTube. Ég vil að hóla YouTube-ið, sko. Ég kom með 6 í 5.000, sko. Döll. Vantar bara 14 leiki. Þú ert búin að grænda, maður. Hvað er búin marga leiki? Farið í karýr? Já. My rank. Hvað er það? My rank í karýr. Þú með 94 leiki? God damn, þú ert búin að grindin. Solo Q er. 100. Þurfti að fá það headgear, sko. Sást, sko, í hvað sútan var. Á eitthvað sem passar við þetta. Já, ég náður maður. Gali! Heit ekki sleds? Jú. Nam. Hefur að setja hann í The Britain. Var satt svo exposed í þessu drastli, sko. Minn er í UK uniforminu. Já, minn líka núna. Með sem sixpence. Ná, ég er ekki með það. Ég er með headgeari frá SI 2020. Hvað er það? Þetta er hausin á hún. Já. Sixpence er næstan nettur, sko. Þetta er svona eitthvað annan net, sko. Herri ekkert keypt þetta. Fuck, þetta er net. Hvað? Næ, UK gríman. Joker. Evil Jack. Já. Það er svo betur headgear á leiðinni, sko. Þetta er grín eftir það. Það var að pimpa hann, sko. Þetta er eitthvað annan net headgear, sko. Gríman alltaf, ég er með Halo. Pröpp Halo, sko. Hvað er það? Halo? Hann er bara að kaupa þetta leið og hann lendur á klækanum, sko. Elite Old Snake. Fyndi að fucking Snake koma Elite skin en ekki fucking, þú veist, operatið sem byrjaði leikinn, sko. Þetta kostar það mikið. Já. Veistu, já, með Elite skin. Hver? Já, hann er með Elite skin, ekki? Já, það er eiginlega allir með Elite skins. Þú veist, Elite skin kostar það bara 1600 og núna bara eitthvað, já, kostar fucking 2000 eða. Old Snake er samt eitthvað annað nettir, sko. Já. Já. Það er Metal Gear Solid 3. Gekkjaður leikur. Ég er búinn að spila hann og það eru flestu cutscene í töluleik ever ennþá það í dag. Timing, sko. Ég held að það sé 70 mínútur eða eitthvað. Og góður, sko. Maður var ekkert komin í plattginn ef maður spila þessa leiki, sko. Hvað er Stíl 4 ekki tróflistra mínum eða? Jú. Eða gamli. Geti verið að spila hann kant, sko. Sælir, það er bara eitthvað kleigjúlur hérna. Hvað er til Lego eða? Nei, í Black Myth Wukong. Kláraðu Batman? Kláraði Batman? Hvað er þetta að trippa? Langt sinni ég kláraði hann. Kláraði síðan 007. Já, ég var ekkert viss hvort þú kláraði Batman undan 007. Núna er ég að spila Black Myth Wukong. Hissa og mannstu getur þessi kleigjúlum.
Ha? Geturðu byrjað nýja í search eða? Sér þetta cutscene sem Svenni var að horfa á? Sést það á YouTube eða? Ná. Ég var að klára chapter 2. Chapter 3 núna. Wukong er geggjað, sko, gott story og allt saman, sko. Ég var alveg hissa að þið fengi ekki fleiri verðlaun, sko. Það var bara ekki prumpleikur. Nei, Expedition var alveg góður en þessi var líka geggjaður, sko. Toppar ekki Expedition story í því, sko. Nei, Wukong tapaði þannig ekki mútið Expedition, sko. Jú. Það mútið Astrobot. í alvörunni. Það er einnig alveg skellur, sko. Það er voru margir geimdar ósáttir við leikir. því, sko. Ég meina ekki fucking GOTY verði í, sko. Víst. Ekkert story. Herri, Þetta er bara takk tilbaka. plattformer. Takktu þetta tilbaka. Fucking Astrobot var alveg góður leikur en bara að henda þetta í GOTY of the year. GOTY. Það var GOTY. Þetta er bara eitthvað place and clan. Þetta er bara eins og Super Mario, eða ekki bara best leikur alltaf tíma. Nei. Herru, við fengið loksins teammates. Já. Tapur á móti Astrobot. Astrobot er geggjaður leikur. Wukong er fucking sjúlaður, hann er geðveikur, sko. Já, Astrobot er bara betri. Þú voru ekki spila hann. Ég hef hort á hann. Ég veit alveg nákvæmlega hvaða leikur þetta er, eða hvernig leikur þetta er. Það eru svona 5 leikir á ári sem eru svona. Já, hann er samt meira for gaming heldur en solstrasli, sko. Þú missir ekkert allt út þeir, sko. Það er bara, þú veist, það eru svona 4 leikir á ári sem koma út alveg eins og þessi. Já, 4 er miklu fleiri á þess ári. 9 og 3 komin út, svo er einhver annar á leiðinni, svo er annar á leiðinni. Já, þetta er Onimusha eða eitthvað. Svo er annar leikur, ég held að það sé alveg svona 6-7 svona leikir á leiðinni núna, sko. Það. Skil ekki, Hvernig fólk er ekki komið leið á þessu, sko. nei já, þú veist, skil ekki þetta, sko. Þetta er ekki skemmtilega þetta drasli, sko. En það vinnur þetta ekki Game of the Year, þetta er ekkert Game of the Year. Napa-leikurinn er rosalegur, sko. Líka fucking voting system í þessu Game Award maður, þetta er 90% jury og 10% fucking public fan vote. Já, veistu hvað leikur það er unnið Public Fan Vote? Nei, Wukong. Nei, Mayo. Wuthering Heights. Hvað segirðu? Wuthering Heights. Hvað er það? Það er svona Já, gacha Wuthering leikur. Heights, já. Ja, Wuthering Heights, eða hvað það heitir. Ég er að fara að taka þátt í það að vota í þessu drasli. Þetta er bara svona, hvað heitir þetta? Svona gacha leikur, þú veist að borga svona, bara gambling leikur eða. Það vinnur alltaf svona, Ég veit alveg hvað leikur vinnur í þetta ár. hvað leikur? GTA. Kannski kemur hann ekki út. Það hann getur ekki unnið að það er alltaf fucking stuttur. Nei. Samt alveg góður, sko. Chapter End. Fucking drónar, maður. Náði? Það voru ekki að fíla að segja hann alltaf. Nú, Ekki til að spila hann. ég er bara múin að pissi. Frekar bóttast í. Bara í vinnunni og síðan þurfti ég að klára Batman. DLC-ið Pause. í Power Wars. Nei. Ég þurfti að klára það. Ég var að gera það á hann. Það er þetta. Oh, fucking ass. Hann er með svona pinna eins og grímur. Maður er bara með að pung. Beint í dótsið. Já.
Eru þið ekki með pinna svona undir Jú, balón? Ég er bara mennilegan, sko. Þú ert einurlega sem spila Seed sem er ekki með pinna, sko. Og ég spil líka R2, L2. Örgulega einu mörg sem gera það líka. það er ótrúlegt að gera það, sko. Hverju koma brödd? Skuldir í glugganum, sko. Ég hef myndaðal. Já, það er enginn að púsa smókinn, sko. Hann er fyrir neðan, sko. Bak, blitt. Bokk líka. Maður. Lol. Hvað var ég að horfa á? Hvað var þetta? Ég sáðu bara að mynda henni. Bara niður og banna einhvern. Ram. Ég þurfti að headshota fucking aðeins, sko. Hvað er þetta maður, fucking fljúandi svín hérna? Bara drast líka það. Er það göldurinn að það vinniðinn? Það er vín minn. Maður sjá. Það er búin að drepa hann, sko. Ha? Það var ekki vinniðinn. Ertu búin að... Nei, þú ert að vera dætt í svo gott storyline, sko. Storyline verður geggjað í þessum leik. Eftir að líður leikinn, sko. Ég kom hann á chapter 3, sko. Ég var rálaði við leikinn, sko. Já, ég er að segja Það er það. bara 6 chapters. Þegar þetta er setna í leikinn, sko. Storyline verður sjúlað, sko. Þannig að Stórlegin er ekki sjúlaði þegar þú ert hánað með leikinn. það var gott Kvöld leikur, með... Það var gott. Það verður miklu betra í endan, sko. Þetta er alveg... Það er sko storyline sem leik, sko. Þetta er bara Chapter 1 og keppan. 2 ertu bara að byggja upp gaurið, sko. Hann er bara óþekktur, sko. Já, Er hann bara svona eins og Mikki, bara ég er í silfrinu, Nei. ég er að byggja hann upp í gulli. þetta er api, sko. Þetta er blökkamæður. Þú ert nú half ork eins og þér alltaf. Hei, já. Já, það er skan leik, sko. Ég spil ekki svona Souls-leiki, sko. Ég spilaði Dark Souls. Nei, ég Spilaði kosta ekki einhvern Dark Souls kínverskan eftir leik líka, dag. einhvern annan. Já. Það er ekki Dark Souls. Mér langar í 9 og 3, sko. Ég nenni ekki að spila neitt, sko. Hann er alveg að svaka dóma, sko. Þú mátt alveg spila, það er enginn að spila þann pröppleik með þér, sko. Svenni. Og þessi kýmisk Dark Souls líka var líka miklu meira fyrir gefinn, sko, með tímis með þér og eitthvað. CPU en samt. Hvað var hann beitaður? Er headshotið það? Iron Leaves. Hann var fjúsa.
til Boomfus. Eitt í út. Eru ekki menn að taka hats? Lol. Hey, Tyra, Æ, komin niður fucking main. Trúi ekki að það er timings. Blitz, Spratnik. Annar í main. Bro, þú ert cooked. Blitzar er komin baka þar. Tímið sinni bara hrundi eins og bara spilaborgin, sko. ég fæ líka hana, þú veist, það skipti henni máli, þau fucking dóa því bara. Þetta eru lélir. Já. Hvernig var tímið sinni fengið killballa? Ég var að fara í gym. Pröfa þetta á staðina. Nei, það er best að fara upp í sísi aftur, sko. Gymmið er enda góð í staður, skil ekki að hverju vilja aldrei fara í gym. Hann júks. Þú erum ennþá með að Sami hefur, getur eitthvað þessi gæi, sko. Skal vera fucking bandit. Þetta var brot. Situr á pæpi niður Nei. í hérna Graz. Nepp. Ha? Setja í bedroom og setja í logistics. Alltaf. Það eru 3 pipes, svo getur sett í Herru, leikurinn er búinn. Tveir. Já, það eru 500, nei. Það eru 5 mínútur. Vodda annað játtabli. Þetta er tím og háam. Allt mörg liði, sko. Skal múslim að fagn beint þarna. Þetta leik. Ég er að beint þarna í fórstu garað, sko. Djóka maður, Gaurin var að deyja maður og hann hjálpar hann að sveipa. Hann kom sko í glugga með skjöld á hann. Þið er að taka kapkan mín að spotta mig, kallið. Skiptir ykkur máli? Skiptir öllum máli. Menn gleyma þig. Þetta bara, Ég pali aldrei með þar. þess vegna fara aldrei kapkan kill. Víst. Sett þetta hérna. Kepp. Já, ég er á leiðinni. Nei, Mættir í gluggan. Það er líka, mættir einn monti í það, sko. Það er vant í dörrun. Bomb í garage. that's right, right away. Nómataði í klukkan. Ég er bara komin inn í garage. Það er ekki. Með C4 undir gluggan. Hinn er út í garage.
Kom rödd. Það ég veit það ekki. Fucking constructioner. Held. Já. Vá, hann dánaði mig. Glugginn held ég. Nei, construction. Nice. Oj. Hefði hann farið í kapkanum þetta dáið eða? Örglega. Örugglega. Új, sátt dýranarnir. Já. Skítaglöft á þjálfarn. Til vona ég að þeir farið upp á grúpun og fóði Bandaríkin í fucking þróttökilega. Trump bara með missal tilbúnaði skilduðina. Sæll hvað markmaðurinn er mikil íranni maður. Já. Útlitið, já. Hárugur. Nei, nefið á hann. Hvað er þetta með hjút snef maður? Er þetta ekki bara gýðingar? Sýr hann að djöflar? Hvað heitir það slímur? Nei, þetta hlýtur að vera bara sama fólkið. Já. Það er engin leikur en á RÚV sem er klukkan 4. Á morgun. Á morgun klukkan 4. Daginn. Eða sem sagt, ekki á morgun heldur hinn. 4 nóttina Já, þú veist. á morgun. Það er alltaf bara galinn tími sko. Hvað er klukkan þá í Bandaríkjunum? Það er miðnætti eða eitthvað. Já, það er Já, galinn. nei, 10, er ekki 4 tíma, nei 6 tíma. Æs. Palli bara að spila á miðnætti. Hvað er bara aðri býta eins, ég ætla að drakka með blindfutta svo ég vakna til 17 tíma, svo er ég tilbúin. Þetta er örgulega lélegast Asian shit! Hlýtur að vera sorry. Einn í Monjar, einn í Red, sko. Já. Þessi Red. Ég ring... Æ, hann er að svara síma. Ég er að ringja á þér. Garage? Það er undir kannski. Ég veit það ekki. Já, hann er eitt á pjö. Ég droppaði maður. Lol. Ég ringdi hann 3 svara mig.
Guður á Af sá hverju- símanum í við það. Fíla það. Þú veist, ég var í loftinu að skjóta hann, sko. Nú er bara þungliður, það er enginn hámleikir. Það er bara að koma svefntími. Nei. Ég er bara smá þreyttir, sko. Smá er ekki nóg. Ég er bara búin að vinna svo mikið, sko. Díks. Seamless og sín, það er ekkert rögl. Horfa að Premier League eitthvað frá sín, eitthvað gamalt. Hver skoraði mestu mörkin Nei. 2003? Þetta er bara seamless þættinir. Já. Ég er að horfa á Premier League Stories, svona. Ertu bara að horfa á seamless? Já. Þoldi ekki hennar stífleikara, sko. Svo ekki böggandi, sko. Ljúpt ykkur. Já, það var að deyta fucking aðgjörna. Frá fyrsta þætti eða eitthvað, sko. Sem var þetta Emmy Rossum, hún var þetta 11, maður þánd að fram með hann og... Já, sákur. Ég fílaði ekki... Það er alltaf mikið bull eitthvað, sko, veist. Alltaf bara self-sabotage að þessi fjölskylda sig. Líður það fekk eitthvað gott. Pappin var svona bestur, sko. Það alltaf að pegga sig þarna. Hommin var bestur, og sem beitt í Star Wars. Já. Og þjappa sig í the grocery store. Það var einhverjum giftum muslima. Já. Herri, ég er bara kom PTSD, það er fucking... Sér eitthvað hinn í liðinu? Það var áðan líka. Þetta var liðast AC en sé, sko. Já. Alltaf hátt. Thunderbird. Er ekki með, ég var með mjút bara. Þurfti að vera fucking... Okkar maður. Andrúts. Gerði það aftur ógsta hátt. Ég næði ekki svona engulinn í rödd, sko. Og tók engin mynd af hana, ég trúi þess ekki, sko. I'm in disbelief, bruv. Æ, fucking maður púsa bara með Monty. I'm coming, Monty. Ping some bitches. Veistu hver er hann? Nei. Já. Það var ekkert að pinga, sko. Það var að gleyma allan, sko. Sentry, jú, Sentry er í dippaði, grátt. Hvað er ég að horfa á? Ég hringi sér. Blend that shit. Aldrei að treysta tíma þetta aftur, sko. Eða sem að ekki með í kolli, sko. Já. Glemur ekki að klára pappa í droppan. Ég var að skoða statsin okkur daginn. Í mappunum, ég held ég var með, 70% win rate í Clubhouse, en 30% defense win rate og, 80% attack win rate. Haha. Það var eitthvað ruggla, sko. Ég var með ruggla og fucking attack win rate í Clubhouse, sko. Ég held að þetta sé ógæðlega attacker sætið, sko. Já. Bara ógæðlega nýðum, sko.
Jep. Hata púsað, sko. Motti búinn að búlja og sko. Er ekki Það alltaf, bunnir ekki sko. Motti. Sko, ég stóð það voru svo hálfviti. Það vissi alveg hvað það voru. Ó, það var svo gay, sko. Já, ekkert sem sem MP. Jú. 420 stig, það er að eisa. Hringir ég alltaf. True. Það var það... Er það ekki... Ef hringir í, þá farið... Þú veist, ég vegi að sýsti að hann svarar ekki á fyrir 75 og síðan Já. ef hann deyr með hann hringir á fyrir maður hús 50 stig eða eitthvað. Svo klíkað, sko. Og Hvað rugglir ykkur sín? Það er bara Shameless bara þættir í... Hægri vinstri? Nótt, eða? Ég veit ekki. Er einhver að horfa á síma þessum tíma? Klárar þetta? Nei, ég hef aldrei hort á marga eini, ég hef bara hort svona einn og einn áttur að mamma var alltaf að horfa á það. Já, ég bindsaði þetta og kláraði allt, sko. Það var alveg Shameless. Síðan fekk ég alltaf á TikTok líka. Já. Það fundið, sko. Hvað er Dokkabæ? Ég er búinn að tvinga alla bara á. Æ, ég nenni ekki að spila. Það er líka með Thunderbird og Mute til að countera, sko. Ekkert að því. Ekki það ég. Já, bara kokkaður upp stiðan. Þetta er ekki minn leikur. Nein. Jú, þannig að vera teammateast. Mér bara langar ekki að dróna á fucking mountain inn, sko. Hvað tussaði þetta? Bara Mute í þessu. Færðu þið Monty? Oh my god. Er Pet Swap eða? Já. Hald ég. Tveir að Monty í fucking lillherberginu. Hvað uppi? Bro. Þú varst að kokkar teammate. Báður lillherberginu, ask prumpið. Já. Svo síst það líka þarna. Já. Gæði sem draf mig var í lillherberginu, sko. Hvert fór hann? Kemur okkur inn að megin. Koma svo aðeins. Já, típökanu fullu. Þetta verður sem Juicy hann fyrir Claymore eða eitthvað. Gauð, þessi Monty er búinn að kokka mig tvisar í þessum leik. Hann stóð fyrir hurðinni í kitchen, þannig að ég komst ekki niður. Svo bara, ég kom niður, bara myrtur. Þess ég var að hringi í gæðin sem draf mig, sko. Lol.
Við erum með defense. Það er ekki betra að... Við erum eitt defense. Þeir eru bara að fara í bedroom. Nei, við erum með CC, sko. Hentu í streymið þarna inn á hausinn. Nú, Já, það voru ekki delay í gangi.